soaina ngai le loko le whalekungasanga. Se vako lele we moka le fi mai malkala mai o ao so polo kau ni malo. O paia wale fio. Le sumai le o le whakamā o le vaenga whai le fast. Kau kailua le fi mai o le sunga. Sui el fogo, sui kofia, fionga ia laulu. Ia e kai ngage foi, o le fio mai, o le fionga, le kai ka fogo. Ma le mamalu e se, o vaenga fai al fas. I le gei kai au. Ua maa walunga ai le kai au, le panga, le ka fia, ule o soli im sale ukongi. Ai kai ngage o le poia, o le kumaloi, o nga kulak fanupe. Fai no whakawā mā kau ke whawhi loa ia kwai, fio mai au makala mai au. Ia mawia fuaka upa ni aso, mana ngā whāralo.
Amarelo el peso, voilà. Famolmole a wasauni ale il vi il fua ia O ke mga pula o lea sa inga le vau fili le vau sa pa iyo sa mo poko poko pa iyo sa mo ka oko a se alo sa mo foi uma unga kofi le loko foi ni moanga a wei loa lava ala ia sa a o luli sau skaimi pa ilo leo o luka le foanga wa la ko faku ainga kausi lea ai ngau ngau fia pai vai o kama wale a fio kako malo falo ngia su mai lau sunga kai kai o le faku ko le tua sa mo kasi la o le malekoa o kama fasau wa ainga sa kupua ma ainga sa malekoa e mamalu le falkol su mai lau sunga le fonga fikalai o le maoka o Samoa lau sunga pali kele o malekoa o pa ia lava lea wa ainga sa malekoa usualii ai mai se sa o ngalua ma upu ya oe mango ma luasi ufonua whakarofak ma maru pa iyo sui whaorioli ni mas fukas vaenga whai whakokua le kosa maukas a fio mai makala mai ao li liu mai le vai o singa fupulua le a fio ako ma malu ma le pa iyo le kumalo pa iyo lava lea talanga lea waka ma whasau le kalalei ia ke ngange foi pa ia pa au mau soli o le upumongi Samoa ua poko poko Samoa ua fesile fa Samoa alo maia ka ko sisia le fu o le mangu malo keriso o le fu o le salotonga o le fu a foi nga mau ai tatou le ola e fa vau e ala fa longa le kuruse sua fol tama le alo malianga pa ia amen ole nga vai o Samoa o le whailonga o longa sa lotonga ma lona file mu tatu te mana tua i o tatu tua e na salinga sua de tai au e na sa ili malo mo Samoa wa tatu ai nei falseu ai sa o ma malie tatu talo ya mapu atu la tuanganga i le ola e whaavavau
oi. Pare ia pai o tato sabina. Palo lava. Not on my day, I live for no.
Hai. Ia la whauau tātou saninga ma tātou viinga si I le tua. Tātou amata, le pese amata, ele lei, le alii.
E awa ni tātou te pui tātou vā ma le atua. O nau le atua e sili ese lo nā lofa e pa ia lava ia tātou tangata vai tātou tangata angsala. O lea Samoa tātou whātu ese atu le atua wha mangalo i tātou lo nā tunu. Alofo mai a Samoa atoa, le atua le ona le mana uma, wha mangalo mai a tātou ang sala, tai tātou le ola e whāwawau. Te wala watu ile, lau sunga, whaifi au ai fōu, mo te talo amata. Se o tātou ifo ma whamawalalo i le atua i le titano. Ua tala mai le langi le mamalu o lau o fio. Whaalia e le vani monimo ngā luenga mamana hua au. Sau le vana tiu tau mai le vana tau. Ai o loo maupe ala lango le vana whaua wholau. A fua i sea. E leo se poto le tangata. E leo se atamai po se sila fia o seiloa. Ao e o le atua na e tapua au. O oe o le atua na e tapena ina wanoa le lei. Le o mato fesila whai ai pu o manua e leo pu o mala. Le o mato o whangapoto ai ma le aingo le whatua tua. Le atua oe o le mapuanga na e tapena wanoa le lei. O mato fesila whai ai pu o manua. A wale afe mai mala le atua.
Mātou whawhetai ai o na o wāwenga. A wana momoea mama manue. Mātou manatua le afe mai mala. A wafe lo le lei malo whamau. Leo futiafu ai. I lalo lo le lei malo whamau ni le soifua ma le o lau auna. Tāpua ai au mātou iai lau whi au malau ngā luenga. Whawhetai au a oe sa e tai tama. O oe sa e tai mua i le whainga malanga. E uilava nā whātia. I mea tutupo le soifuanga peita i e toa o mātou wola i a te oe. A wā oe o lo e whaatonu wholau. Whawhetai o mātou wheloa i manuia. Malau au na tai ai mai sei lea. O le lātou vaianga whaupu whai. E leo se poto le tangata nā fuai, a wai ui lava i se pokalame. E ui lava i ni fuafuanga whaataritia. A le se inoa malo mana whai wawenga. Leo mātou whesila whai ai pua manua e leo pua mana. Mātou whawhetai ai le atua i lo whamaoni. Whawhetai lo le lei, a wa oe sa e tai tama. Leo mātou wheloa i ai. I solo nei lo alofa malouanga le lei. Mātou whawhetai ai au o oe sa e atonu polau. O oe sa e taimua. Mātou whesila whai. Ma wheloa i ai lo le lei le atua. Tu mau i ate oe le viinga. Whamanu ma le whane tanga o lo mātou whatau wa e lea i lea. Mātou de talo e la lafu atu le nei aso i ate oe. Whamoenga o le whaanga whaupu whai. Mātou de talo le atua. Ia wha ite la ua fio i o lato loto mau mātou whamoe moe. Whina ngalo mātou umatai o tasi. Ina i o mātou whaia le ami o tonu a lau fio. Mātou de talo le atua. O e lava e te wha ite mea le leile soifua. La lafo atu tā penanga le vahenga whai me mātou uma. Aua lava ana i tama i o mātou manatu malangona. A e to tofi mai e lau fio. Ia o ngā le whasoa, ia o ngā le tufa mai. Tapu e ina ilo mātou soifua wauna. A wā o oe ua umona e to tofi. Whainga mālo e ta ia so mātou watunu. Mātou de talo le atua. Ia ilo uanga le lei. Mea uma o le asau no ia le tai ma le vaenga. Mātou de talo e whama ite le ilo wanganga i o mātou loto. Whamautu ai le atua. E savalinga lau. A inga le whatua tua. Mātou le talo le tua. I afe mai o manuia. To ia i mātou uma i lau lava me o tonu. Ina ia whai ailo fina ngalo. E awa o lava ma le whaatau anau. Mātou le talo whamangalo mātou wha le tonu. Awa le atoa le tangata o na whai walo pia au. E se ma le atoa i le tātou wāwhia ngai. Au mātou le talo le tua. Whamangalo i mātou uma tai tō tasi. O se tu, o se anga wale tau i lau silsila. Whamangalo i mātou uma. Whapa ia lo mātou wola. Tau pa ia ina i mātou i lau sila whanga wa o lou lea pina ngalo. Mātou de talo e la lafu atu le nei whamoe moe i ate oi. Ia o ngā e lo mātou whalongolongo. Tapu e lo mātou soifua. A o e lava e te fili tai o lou atu nu. Anga le lei mai oe le nei aso. Mua muli lau o fio. Mātou folau ai o manuia. Ai fo i lo vi inga ono lo sua. Amen. Mai lo sungai. Fai taunga mua mo tātou li ni tau li upo le atua. Ole, fai ta wina wa fionga pa ia le tua. Fai matau la ingon whama mua le nei tai au. Maua ma le tusi le whenga inga tuai. Le tusi a Yosua lo na matau upu e luas fulma le wha. Fia whanga ina le whai upu e fulma le wha e wha pauma le fulma le lima. Wha whafonga o te fai ta wina. Ole nei, ia maa te tau o tau ia Iova. Ma wauna ia te ia ma le loto. Sa o ma le wha maoni. Ai au tautu e se ina. Wa tuana au ona ia o tauta mai le lai tu o le vai tafe. Mai kupito. Mai au tau au ona ia Iova.
Ya vai foi le anga ya te o tau na au na ya Yehova. Ina fili o tau le asuni. Ko ai tau te au na ya. Ko atu na au na ya o tau te ma. We sai le lai tu o le vai tafe. Ko atu o sa amuri. E o la tau le nu o tau no foi. Au nei malo vai inga. Ma tu te au na ya Yehova. Ya ngalele le tu ma fa pula na fionga po ia. Ma ia tu maule ve inga ia te ia. O le folofolanga, mai le talalelei na tu sia e Ioane. I lona mata upu e ono, o te folafolaina i lona foi upu e ono se fulu male ono. Whauau i le fitu se fulu matas. O le matua o le whaitaunga, a matu o ea i a te ai, o loo i a te oe upu o le ola e whawawau. Talu ai ua o ese isi o na so o e toa tele i tua, a e le i toe feo ai i la tou maia. O na whaapea atu leo Yesu i le toa se fulu ma le toa lua. Pe tau te fia o ese fo. O na tali mai ai leo Simona pe teru i a te ia. Lea li ie. A mato o ea i a te ai. O i a te oe upu o le ola e whawawau. Ua matou tali tonu, ma ua mātou i loa, o oe o le paia o le atua. Ua tali atu Yesu i a te ilatou. Na o le filifilia ea o tau e toa se fulu ma le toa lua. A o le tasio o tau o le ti a apolo o ia. Ua fetala i atu o ia i a yuta le atali o Simona le se kara, a wā o yuta o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. O le a ia faa la taina o ia. O le tala le lei a le ali. Ma le toa, ma lo tau. Lau sunga i le laulia le ma le toa ma lo o waa. Whatutua i le tua sa mo tasi. Ma lo fai o le faiva, ma lo le folau, ma lo le pale, ma lo le toa, ma lo le lotu tele, ma lo le sa ili ma lo le lofa i a Samoa. Hamai le ta o fata o toa Yesu, le leo leo mamoe le lei, na te pui pui i ana mamoe, fafanga ma faa inu i ana mamoe, e alofa i ana mamoe, la veai i ana mamoe. Al tangata whaingaruenga, mo le totongi, e le popole o ia i mamoe. E le popole o ia le soifua manuia o mamoe. Aisea, a wafo e leo ni ana mamoe. E leo ni ana mea tōtino. E leo o mea isi. Aisea, ia o tau whaafafonga i whionga le atua. O tofinga o tātou uma, ma sos tofinga e mai le atua. E mtua tatau e lava o na tātou whaatino o tātou whaiva, e whaatatau ile fina ngalo le atua. O le ale fina ngalo le atua, alofa. O le isi suafa le nao le atua, o le alofa. O lona winga, a le iais tangata i le iais e alofa, e leo i ate ia le atua. O Samoa, whaavai le atua. Whaaftai, le whaatuatua le atua Samoa tasi, leo o tau, so le whau ma le whau, le suafa o lau tau whainga, vainga whaapawhai. Whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. Ua lava ia upu e whaamatala i tātou lianganga o le vaenga whaapawhai. E manao ia tasi Samoa. E manao ia whialo whani Samoa. E manao ina ia
tutusa uma Samoa. O le atunu, sio manga, ma Samoa i lona atoanga. Whaasoa te tau, ai maise ni e whaasoa tutusa. Whaaftai la o tō pese. O lo pese pe teimi o whanotanga le palemene. O le alia pese, sila e matautua nā le ngangana. Sila i le vā whea loai. Sila i le tō wha tamari. Ma le utanga whale upolu o mamanuia e tausi ai. Le vā tapuia, le mamalu, ma le file mua o Samoa, ma ngtu, ma ngai whanua. O tūfo ia ale e kalesia kerisiano. La uli ale male toa, papali tele ale male toa. Ia male whatu tua i le tua Samoa o tasi. O le tatalo. Wa whai o tātou e whatu tua i le tua. E matau a mea uma i le tua. O tō whaiwalo whilima, o tō tofi o tō e le tua i le pale mene o Samoa. Pe a au. Ma whauau e le tua le tātou whaingamala. O ke lo ngai au. Whamole. Tō e whaafo i mai, Iesu le anga alofa mamana i tō tono le pale mene. Tō e whaafio ifo Iesu divine mercy i le whalefono o le pale mene o le mulinu. E leo ni whainga e kalesia. O le Iesu a le katoliko, o le Iesu uma le langa o Samoa, o le nuu, po le atu nuu kelsiano. E leo ni whainga loku la, me fauna mea, e atu e mamori, le atu e tutono le mota. Pautou se sila i Amerika, ma le tele o isi atu nuu tele o langi. Wala tau fausia tu la fono. Ea, e whaasa ino toi whaini lotu i tutono a onga. Mano fuanga fai tele. Whaasa le atua. E soi fuanga le tangata whale aso. Whaasa au ne whaini te talo e amatai a onga whanau. Wawe ese whaatusa mai whale a onga wa onga katoliko. Kau kia, ia whainga. O tātou ai ma mori mawinga le pangatia o ia atunu. I mala o le nātula. O aia mala, o afi. O lolonga, o mafuie, o wha, o matangi malolosi. O asiosio. E le ngata le malolosi winga eseo, o mala wha le nātula, i atunu. Ai pe o whai ma mea tu mau le aso ma le aso. Whaftai tele fast, lo tau le mau le whatu tua, i le atua mo Samoa. A fionga le atua peon tātou whanongolongo ne iai, talo whai a Mose. O sila fia e Mose, ia ua o mai le tau a fiafi o lona soifua, whaale lalo langi nei. Ua pula langoto lona soifua, ua toe ina, ua se lau luas fultau sanga. A ua vai atu e Mose, e atu maunga o kanana, le nuna forforeina le atua. Wa ata o tau le lei. Wa api le uli, wa sina le ngalu. Lea le mea na whai e Mose. Lua mea, momua, na whaawila na ula. Whaawila na ula iai, ia Yosua. Na ia tā pena Yosua, tai mwhaawau, le malanga ia tau le nuu. O kanana, whamau le nuu e tafe el sua susu malimeli. La ula le mali toa mal tātou ainga, o le whatu tuele, se momoli sa mo le nuu lea. Momoli ia tātou inu le susu malimeli. O le ale susu malimeli. Ia maua sa mo le nofo whalfani. Ia whawae sa mo le tua. Whawae sa mo tu la fono, whakirisiano. Ia maua e tangata uma. Aua ne to iai le mau oa malimativa, ai e tutusa uma tangata uma. O le susu malimeli le tātou te fia maua uma. O lea, a whai ai hau le tātou whainga malanga i le nuu leo kanana. I o tau tofi whale malo, ia
aua ni ngalo a fia so na va mana tua se tatu tunu e fia ingususu uma e fia ai meli uma melea ia o to faivana lona lua na tor fa mundianga to ina mose ya Yosua ma ya Mose Yosua le atali loto tele aua e te fefe fa moe i le atua ya maia le malosi ya oe ta ia lai le whainga malanga Israelu i e tau manuia i kanana fa manuianga na langa Yosua ya Israel
Whanoa no ai, whanoa le lotoe, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whanoa. Whanoa no ai, whanoa le lotoe, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whanoa. Kasi alas na mai mele auto silvo le tato pepa lea. Le page 1, 2, 3. Page 3. Ngai le menga le political slogan. O ke manga o ku whapeo tato lima. Tamatau. Yang kako whaia lea o le whapekangi man wha Samoa. Lima le whapekangia. Lima le wha Samoa. Okay? Hapea kako lima. Nga. Kako wheikai kala leanga. Kako. Kau kilo le camera. Yeah. On the fast God first. Okay? Let's go. Fast God first. Fast God first. Fast God first. Fast God first. Fast God. Pasamoa. Fast mo mua le tua.
Fas mua le tua le kele. Fas mua le tua. Fas mua le tua. Fas mua le tua. Yes. Ela faz o tatu saminga. Ia fatasi le lima o tou. Whamanuia le tua e ona le mana uma i a Samoa i le suafa le tama le alo ma le nganga pa ia. Amene. Ia watu stako pati le. Whamalo whafkai la o fionga pakere. Mor kai ka ingor ka kusaunginga me se fo il pa ia la whaingaluenga rea kua. Mga kuskaimi ia o akus whamakalanga i loko pa ia ma loko malu nge yasu. Mga kuele i whaia se kala. O lea avea ia le whakau vao sa le aula. Mai le kumalo sa nganga kodu. E whaare anga kong winga le pa ia o kaku kaiao mreasu. E eile mga kua lea wakau mai le leilo kaku kaiao e peo le upu e whaile ngoa ipu wakau bidi. Ua sau le vaanga kiu kau mai le vaanga kau. Alo mamau a lango le vaanga whaoa wholau. Wakako una lango whaakasi fo i ngei kaiao peo upu e whaile ngoa ipu a sa kupua. Awa mangufa ifo mai langi le alofa maleanga le leio le akua ngei kaiao e peo upu e whai. Ile ingoa ipo ka manoa kupola. Maloa fua kaiao wa maua le alofa maleanga le leio le akua ngei kaiao ma whai o kako ofisi le whai. I manga whekau soi fua i le alofa maleanga le leio le akua. Whai mai upo le akua i a Mose. Mose, ka kala u se vai ua sa le mea ngei. O le fesili ua mafua i se a. O ngā wapa ia le ele ma le ngofuanga. Mga kuru kaiao le ngei e whapenga se la ngonga o le kaiao ma le aso le ngei. Wapa ia ma mamalu le mea ngei. Mafua i se a. Ale su mai le pa ia o lau whainga rubenga kokofi a le akua. O lupe whaalele a inga makapa au mafioanga. O feo yor kala lelei o lupe nga wha ia fui fui. O so kako olo pungi makangi o so kako paolo i kaulelangi. E ai wharekari ko ngunga o pa ia ma mamanu ia. Leo wa pa ia sa uo aisi umo. Mawaioa. O le pa ia lava lea awale su al kaofia al maria koa kalupapa. A fio i lea loari. E sua i usuari. Ma e ngā au i au. O le mamalu lava lea i ala sale u kongipo e o le rima makua o fare uporu e whao ko finga. Wa pa ia foi kala i vai. E a fio i a ingo ma vaenga. E sua i alo kaula papa. O le mamalu lava lea au arif kalainga i ala uofo mawai o lau koko. Ma le mamalu i le amomua le kuia kua. Wapa ia fo i wharengiu mwharekoi. E susua i e lua. E susua i le kaofia ma usuali. O le mamalu lava lea au wale ngofo i kua ainga i asafu. Ia sarua whaka. Wa paia foi malai o vau.
O paia lava ia ua le fio le mapu. E ala la kai ai le makua ia finga I kalanga. Ma le ngofo I longa ainga. Wa paia foi manangiu. E susu ai mapu. Ia le kalu ma se yuri. E lala kai ai le mamalu o la ko kofa. Ai ale makua ia sa males. Ma le paia o le laukinga lau le lei. Ua paia foi ma mamalu. Ua paia ma mamalu fasakele. O le paia lava lea awale sua sa kaula papa. E sua le paia o kapau. O le lupe whaalele nga seu sila sila I le ngiu kuia kua. Maliu mai oe le ngiu kuia kua. O le kamanga mua I malai. Ma le ngofo a lua. A le liu alo le lupe le kai au ngei. O le suwaku le lauli al maria koa. O le kai fongo ale ngaka le o paia o le kako wanga ngei. O le paia lava le awasa kupua ma sa maria koa ma ingo ma vainga. Alala kai e le kuua ma le mamalu le falkor. O le fo e suwaku pali o le fongo fikalai o le palmenge po le mauka fongo o Samoa. O le paia lava le awasa maria koa ma usuari. Le makua ya mango maliwa si fangua. O paia lava ia awa kama ma ainga makama. Aingo kupu, aingo ngofo, aingo ma aingo papa, ma ainga ka whaiwha. Ale usonga mamalu ya kuumua mapule. Iku au malakau ainga re kai ma re waa o fonki. A whaifo e o sa u whakalofa le whakui mkama mua kele. Sara kakau. Ma fua isia. Ale ua poko mori fukiafu e kasi ya Samoa le kai au ngei. Ko launga lan whakui ala moku ma le malu le whale ma le au kasi ma le mau pukasi. O le kama whaasau wa sua ma le vai whangua fō mai kulangi. Sa ole ma sa le au mua ma le laungiu sa lua ma upu le whale anga fulu ma ku mua le moku. Kai ngange foi kama mangua kele ma koko o le whale ula po le whalkoru. O upu ia sa moe a maka mai saua po anga lenga. Pa waku I malakele po pule kuunga malepe ai ko fingo Samoa. Lele waka oko ai Samoa I onga ngu wao ma onga ngu umala malama. E ai le kari ko ngunga o paia ma mamalu ia. Lele wasavingi whapunga o mangua ngei lo kako kaiao. Nga iai le kari ko ngunga le kaiao ngei. Momoli aku le anganga whafkai kele. Ila wafionga pa kele mor kai kainga kako saunginga le kaiao ngei. Ai kai ngange fo il paio la ufainga ruenga le kua. Pafkai mo upu fa malosi au kaiao ngei. Wa mawa iso mako fa silinga malosi fa le nganga. Ai le ngaka I leo le kingo ma le mafaufau. Alofa le kua la wafionga ia fa mangbia le kua I la wafionga. A wau ki uke fai. Ngo mangu mo le kua a waro kako wakungu o Samoa. Alofa ngia fo le kua le paia la ufainga ruenga lea. O karkongu wale ia seme o koe le ia Samoa o kou le fifi le mua I Samoa le kaimingei. Ma fua isa langa kou ke le o ngofo le kaimingei o le kou ke ngongo mangu le au ma le po I le kua. A wa Samoa fi le mu. Ngo whapele a. Ia alo mai a la kama whai aku le sunga le kaikai a la ule le maria koa marangei a inga. I singa mea alofa kauanga whai kauanga I mu ma vea I whai ngā mea I le so. La wafionga pa kele le kaikai o le saunginga. O leo waka penga inga le kaikai ma le ainga ngei le afe ka la. Mo la afionga. O le sunga ki a kongo sa kalo. Whafkai o le lima se lau lea. Sunga vikale lima se lau. Si ai lunga lo au fa mole fa ngofi ai. Sunga fa fa nga ya sepi lima se lau.
Sunga le whawhenga me kisi a kamari I 5 selau. Sunga le pikopo ia ngafa le ota 5 selau. Sunga le epikopo ia kawika 5 selau. Sunga ia pengi a minga 5 selau. Sunga le whawhenga ia taufia 5 selau. Lawa fionga pa kele o kaikai o saunginga. O le lupe whaalele a alipia ma le koaiva ma le umuenga. O leo waka penga inga le sui whaalioli mai a anga koru. Le a fionga ia anga seaka kang basa. Le mea lofa mo lau sunga e whase lau. Lawa fionga pa kele o kaikai o saunginga mai a tuinga mala o le sui kauwa mai a anga kasi. Le fionga e le ko fai afsola e koru se lau. Lawa fionga pa kele le fau ka pengainga le fionga ia leoka mo lawa fionga le 5 se lau. Le o talaki. O le sui fa alioli mai palauli. Lawa fionga pa kele le fa wa saungia le fionga ia mulipola ana losa ale mulio o mai palauli kas le mea nofa mo la fionga e koru se lau. O le sunga ia arfou faoso o le wa ka penginga lau ke kusi 5 se lau. Masi nga lupe le atua bao ma ke sipisi mai le fanga ma fale ase lao sui faolioli ma le kumano lea mo raren ai fou faoso e kolu se lau. Sunga whawhenga ia se pingafa o lea ua saungia le fionga ia ua pau kuila epa mai a ingar kai le kolu se lau. Raven Sepi. Pasta mawai di tale o leo wa mai le kale sia sofitu sol solo. O leo wa saungia le sui whaaleoli me nganga e maungalua. Ko whaase ua muri fasitoma. Kolu se lau. Pasta mawai vitale mai le kalesia spitu. Saungia le sunga ya bao au se malo mai. Sui fa olio nga mangwa kasi lua se lau. O Raven ai fou mai le kalesia nga saleka i solo. Saungia le ko fai a taitu ave se yuli mai ala tau e sifo. Lau me alofa lea. O le ko fai a koe rupe ong semo mo Raven Sepi ngafa. O le kalesia e whakasa solo e tolu se lau. Toi lupe ona semo mo le taitai o sauninga I la wafionga patele e 5 se lau. Kai o saunginga mai a amituana I Roma o le sui whaarioli mai singa no tas kolu se lau.
Whawhiangainga ia tau fia, saungia le awhionga ia amitua na i Roma mai vai singa unkasi. Mo lau sunga i rua se lau. Ono sai mai a tātou. Mai le kalainga ia la vea, ia whaatele, le sata i te ina ni saunina, so se langa. Mai le whekalainga ia la vea lau wholasa, Ioane, o le sui whaolioli mai sa fotu. Mo le kaikai o saunginga, e lua se lau. Koru se lau. La vea mo le tia kono santoa e lua se lau. La vea mo le tia kono sefo se lau. Lausunga le tia kono santoa, o le mea lofa leo ka pengainga le vanga wha upwhai mo lausunga e rima se lau. Te fionga le tia kono sabelio mai salelesi, ka pengainga le vanga wha upwhai mea lofa mo lausunga e rima se lau. Tia kono Iosefo mai fusi ta penaina fo i le vanga fa fain me alofa mo lau sunga e lima se lau. Ai ono aleki mo le taitai o sauninga e tolu se lau. Mai le afionga ia tila fono David Hunter mo le taitai o sauninga e lua se lau mai sa le ngatasi. O Bishop Taangas mai sorsolo e lua se lau mai abui inga sione inga mai fasale leanga limba. O le mea lofa mai le fionga ia ai o lupo te atoni mai palauli tolu. Mo le tia akono sanitoa e lua se lau. Paunga mai le paunga se iuli mai le tumalo vai mangotas me alofa mo le pikopo to ilolo e lua se lau. Ma me alofa le o tapenaina foi e paunga se iuli mo le afionga le pikopo ia ngafa le ota e lua se lau.
O Reverend Tamali, tapena ina ele tofai atu pai sai masi, mai sa fatalua. Le mea lofa mo lausunga e dua se lau. O le mea lofa leo tapena ina ele sui whaalioli mai whare atatolu. Ia pāloa staos mo le taitai o sauninga ia pātele ioanei. E fiari. E rua se lau. Mai le taitai o le sauninga, le fionga pātele, me alofa mai a le fee pani. Mo lau sunga lupe whaalele a le muenga. E rua se lau. Me arofa mai fonga fitalai mo whaletua i e whaasanga mai i e tōru se lau. Me arofa mai a masinga lupe le atua vau ma kes mai le whangam whale a se la mo Reverend Tamali e lua se lau. Me alofa mai le afionga ia pātea tuisa, mo le sunga tia akono ia sanitoa, e lua se lau. Whafsili aku whamolmole pe yeise si whawhengainga nei misi atu, ai whailoa mai, whamolmole. Ia, masalo a whai wale ai, ia awe se pati fia mo le tua nei tai au. Ele yo atu se tasi vaenga o tātou tai au. Ele mele fia whailo atu whamolmole mo silfia. Olo i el tātou laulau le whai tātou le stala ai ti. Le piko le kua mele le whare. I elea. A whai e te fia le stala ia. Na e sua tu le stala ilo suafa i ngā tātou whale leo tāpena ina. Lai luma. Luas futa la le stala ilo suafa. Ale maua sau luas furunga sau le kia. Ia. Au te manatu tai au nei o leo wa fofo mai o le tātou wa fioanga. Po le paia mawalunga o le tātou tu malo au walo tau awa fatali tai au nei. Pa pelo s whamatalanga la le toi tele ste upu tai au nei. A la tu inatu le avanoa mo le tātou tu malo i le nganga ma le whaaloalo. Just hello. Sa leula. O ka pa fue leo se kuli o vale. Ke le selu fo. Langa ke masangi yaso fa pengei. Wa foi langa ke kausi baia i lua. Ya ke ngage le a fio mopu. Ya le fio le inga sa pesca. Ya ke ngage le la kai o la kalinga sa le ula. Pa lau wha kufungaga, ia ke ngage o le kufunga pule. O e le kufunga. Mai kaika. O e foi o le kufunga e lofa. Ia ke ngage. O e o le pule. O wha pelea. Ma lof kalai. Leo a whaifo ki a sale vanga mau ma le funga lafo. Wa pa ia o le so, lele suaku sunga di kai. Ma le paia o lau whainga luanga kofi le kua. Ma lo whaafikai. Ia il mako kaufi. I le koe whaasile au foi se leo sa leo kongi. Mako kau le mau leo e whikalai kaku ave le iuka. Pa o lea, te alo whangia le kua. Wha moe moe, o ringe yaso. Sao mauli le lofa ma leanga le leo le kua.
mangkua le kakalo le afo le kalo pa kele al dionga ia nga aso ai manguia koe le kako fa mo nge yaso ai Mga ko le wa pa sa ngai sa gaula le kayao. O ma fo nga mori la u fonga. Le kiri. Awao lele wa uma nga kale fao le aso mua e fae le awao. Wa fa lele foi le lupe mua le kayao. Awa ko ko foi le giu le kuao le wa ka puia le kua. Ole a ko la le lele wa uma nga maga mainga. Le au wasi kaulaga ko kofi le kua le fiaga le kafia le kamalori fa pele kumalo. O le la ko lava le faku ai kausi o le fa fa le inga le ola pa le anga ma le ola pa pa inga. Ai wa fe mai sa ma ko kala le fa o fiero ka ko vago go foi. Ma le va pui. A wa le fi mai. O le kai o le vago fa fa o le fa ko le ku sa bo ka. Al pa ia ma walunga I sui fa le oli. Awal ka ko mafkanga le gai kai au. Ai no le manga ko fa pea ia ka ko kumaro. Feo ka ko yai le fa kaga. O pai e basaro kai au o mga pai pai fungu le ko yo ye se kala le mutu nga. Ka wa ia sai boboli o se ka ko wa fakali. E fai ba vaso po fega u ku vai ai. Le kai ma le vai nga fa fai. Vakule ma papa au pia mawalunga. Ole au fainga luenga ko kofi le kua. Le ala le kukura waku. Ye sa se ka ko kumalo. Eu ngoi e fefea ma fai kekele na ngono le musu. Le anga le fe ngai vingi makapanga la o ko lupe falele. Ke ala le lo to aku ke fefe mo makau nga. O le ai ni ku ya ku kama nga mo I malai. E busu. Pa kairo parwaro. Pa kairo pa ku mai ka bango. Por ba ku kara. Ele maria le kia, pa wi la lau. Le busu la ka po ile mo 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 wi le lau. Afkai. Ele maria la. Ele ko ingi la o mo foi la o na ya. Ya, nei. Ei mo ku pau. Por cá ko va mo foi ali ka pe le se pu. Ele ku lo mo fe pu. A ku foi a o mo ku e bu king. O feo ko ele mo fa ko. Não, singa, cara assim mo mori ka ko va le. Dia mo foi mai le. Nga fa lo e fa fo ka ko. A fia ni la ma ko fa pe ka foi ku pau. Busu. Saku kaf ngare fio ku le fio ngor kama kulun ka ngwen. Pa yo la fai ngal wenga. Nga ku le ka pu ya la ba pu. Alo de la unga. Ma ta foi. Kai. O be ka pa ya bo le fio ngor kama kulun ka ngwen ya. Nga ku le o so o ka yao. Ya si baloa ma le fa ka pa ia. Pa ia ma walunga ka ko ku malo e fa pele, pale lu ngei. Walu suanga le vakele. Yo la ve aí el fakawa. E fai maleo ka mo mori ai se aba kaiti se aba le kua se aba le fonkia. E fale a u ka inga ka ko ma ka ngal ngai ka yao. Sale aula. O lele anga e fale le fulu le ka yao sola. O le o kali fai kaus kalenga ya ku fa ku sai mala wanga ga fikalai. O le ale ko yo ia se leo le musuranga. A paia si mo ma vai yo ku la lo ga fu ala la ka ia sale ko ipoe. O le lima ma ku fa le polo e fa ko finga le ku. Ale nga ia sale ka yao. O le le fa ka lo ia paia. E a maka vai ai fa ko i fra giu sai paia la lo bilo. O paia wa ke le ga le ku malo. E so ia lua ka lo am sang por tele. Fa per ka fia mo le usori. Al malu le ngofo I kua inga ya talu paka. Ai fa pele ngu pa I o ke we lilo makulu la ku. O le pai ale awa.
Le fio ainga mal mapu mal makai kurvasa kausi bakele. Awal makua ya pile kalanga. Le ko fa ainga masale lesi male lauki ngalau leu. Ale waifu ai si mo mo bayo. Akanga ge foi sa kau papa le fanga kai mal fanga yuka fa ko mal ngapa. Mai ku wala lua. E fa pesa kong mai fikim sa si vale ole kamanga muai malai ole ul makua abu kangapa. Akanga ge foi paia ya se yuli malua fale alo. Akanga la wafo ma vai lo koko fulu mai fo mo ka wai fainga. Kausi ba kele. Ele ama mua le kuya ko le la fawa mal pur fagaoki. Kele au mai tiki au mai. Waso i ole bau. O paia ia ole wa fakaro lo ge si mo ma vai o ko la wa fua. O le la lo ia paia le kafia le maria ko ka papa. Ka ingangele la ko kama. Ole ka o kolima ngal mal manga. Ole wa fa tsaga tsaga o lele wakala mai a mafia mai mari mai paia mai walungo le vai ga fau fai le fa ku ele ku sa mo kasi o le ngale wasu mai la uli le maria koa ya ka ngale su mai fai le su ya pari kele a le paia mai walungo o le vai ga fau fai a wale foi moi o loma ngai o le paia la ainga bakama ainga kupu ainga wafu ainga papa awa ainga ka fai fa o ka ko le boku sai ko malanga ko fa poira yo kulanga ngara so ya ko se mako kala ka ko felo inga le to la ya le manga ko fa pa wa o manga momori le fa ka ile ko ka ya le ku o ngayo ko wa nga ele ko ka banga inga so mako le po so mako kala e mamangu le aso mal fa moi o le loma le sifa nga ko kianga ku yai ka wale ok se ba ko kala muri ok se ba kai ke se ba le ku ala uli al maria ko o le ngoku nga ke wa ka fai se afi wa ka wa se ko ya ke oi o bu fa go fia wa pupu lo ke go wa masa sai acha ke le upu makala ele ko fia sa mo ma kofi e pule ala inga sa maria ko ila ka kofinga ele ya inga sa ku puala ga lua inga sa mo na sa ku puambra sa maria ko uma sa mo ora kele isi ba fo wa ku puala ngulu sa mo ma o fai lauri ya ko lo loko o kele fa ya ku le bala wingo saulo ma bala winga ai la ko le bala winga ga le sky au ke manga ku le bala winga le kamale Josefa la kupu mai se mei kiki nga yai bala winga le ku nga fera yai nga ola Israel mo lo nga fa penga le so le fa moi ya ola sa mo yo ko wao ya malu la ka sa mo ko fa yo ko wao ole ma ko kala ya pa ba ya le ko ko fa moi ole ma ko fa pe ora ke a ku sa ba kai ki la sa ba le ku awa ka pa ole ku malo fa pe ka fi al maria ko papa mo le la ko fa ka to Falou. La ore mau ke fa kasi, balka ma pula le makanga luenga fa pela fa la kofila kwa. A mi ole ava le pula fianga ya pakele. Ole ava la bale a wan po yo la ko wa fa nga luenga ko kofi. Hello. Ya, mga kulero ka ufre ora ke kure bale fale au kainga ka ko ma panga ga ka ya manguya kele ko enga kainga ya yaso kai jole kom dai parolo dai ko fa pepa mo uso e ko fa pepa mo de ulo ne ko so va pedi yo ye ava afai ai malele la kafangoa mama si ulungalu le ngasuor ka mai kai ngai si ufangua le ala kaua sala awa olele wakali kea le seunga aka ase wea mafau kausala nga mamo ya kasinga a wakoko fo yaka ole mala malama a fa la le ko fa kakala
o nga ka oko le puenga le kaukulia o whaanga kama. Ai a whai foia kāria i le kai le whau a kangalo le whau ma le ainga sāwa vau. O nga whakulia le ai o whei a le o langa ma le ulu. Au a o le ngu malonga kapungu. O le sangu malonga i la muku. O ke se e foia e lilia. Ua o le se whakala si ula pe o le se a sa vea si uleo. Ai ua o se lilia e pe o le se ar kama ulu whangua se. Ai se a ngei me ange ua kewa le ngua i moa e le malu o ka fale. Se fai mai o ka fale lau le ko wha e pou le uka. Nga whapele o se whamakalanga. Ai o ke lei kai ala kukanga ngai fale so wa. Ai o ke lei kai a foi. Le kai e pe o le kala e fai ngaka i fale. E mua lava. O nga o whapoi. Ma whakulou le kupua. E mua foi o nga wala uka. E pe o le upu e fai le maoka ka mai kai o nga whangua. Ma whapele o se whamakalanga le akinganga. Kulonga ia le mawalunga. Kulonga ia le mamalu. Kulonga ia le maupu e pue o le kupua ma le lau ai ma le maoka. Kulonga ia le kukanga o vasa o li whaingava e aku le o le kalalea. Lele a fifio mai le paia o le au whainga luenga ko kofi o le akua o kama whasau sau o le langi. O suli ma feoi o le akua. La ko ke whai wa lesi le langi ma kuku ma kalo wangi manguia. E le ngaka o ngu o a inga o le kalesia. Ia sa moa maonga upwhai. Kulonga foi le paia o le kumalo. Ango a maa. Awa o upulava. Mai lava i whalengiu. O whare koio malai o vavau. Fasa kele se ia paia kalai vai. O paia ia mamamalu o lo kumalo. Ai kuala lua male amomua le kuia kua. Lele ua maupu e pue mamaualunga. Ia maso wa ai si umo mavaioa. Ai sea. Leanga o lea ua koko ia kia o kau kianga e pe kala i le kama o kiki ia kalanga. Whapele o sa makou kala. O lele foi ua mamalu lea kalanga. O lele e aku lea fionga i le kaikaifongo. O le kama whasau sau. A wā inga e lua mal wharekolu. Au au kou mori mau le ngei aso. Se mongi lava o le moku nga ko inga mai le afi. A le lupe nga whaia mai le fui. O le foi e aku le fionga. I le fafonga le fono le fionga. I le papari kele. Yo paia wā le fio. O le ainga sa mari e kua au soli. Ai kai ngange. Mango moduasi ufangua. O le foi e aku le fionga le sui fafonga fekalai. Sui kai ma le sui kai fongo. Ia e ale maualunga ma le maupuapui al vaenga whaupwhai. Sui whaolioli e limas fulmarkas. Ia wasi o lako wa awa wawhainga mea lea kungu. Ko e lua vai aso ng whakingo lea. O mamalu, mamapuapue, mamaualunga ia. O leu wali poi. I le kupua ma le lao ai. A or kaya ula mar kaya o mangingo. Lele wa maea o ngasungi kia or kaukianga. Ia malau vai mang ula momori foi la palapa o malo. Ia makapale a kua longa ngalelei. Se o le upu mongi lava, o le upu o le ola, momoli mai ai le ola, ye o lo manga umbia le ola. Ua ingu malu fo ye pe o kala, i le kamai kai o makamaka i le kai, ua ka ingu i vai malu mai maunga. Whawhi kai kele i lau sunga, whawhi ngainga ua upu whalai au ma upu ko makau. Whakau mawhalia, whale anganga ai le kako mawhukanga, pe o ngai ai nge yaso. Ae ua sa ua au i whakauru whau. Ua ko ia fo ia ule ulia e ala i le ava. O le luma ava si ma le ngai o malo. Ava e kele o ngakala. O le ava fo ia whailo ngafa. Au kou sila i lunga upenga ka whailangi. Ngakala mai lava le ngafa le ava le mako malanga i sala whai pule ongo. Le lava uo o mai kumuangei. Whapele o sa mako kala. O le haule koe kala kala. Ke ua whai aku sa ukala e le kukusa ma le whaukanga inga. A o ava. Ia ele aise ava e sili aku. Ngai lo le ava nga ku i le vao le langi ma le lalo langi. Nga kafe mai ai le sua lea o le ola. Whakau mawhalia o e maa. Lea ua mafuai o ngā ao sa moa. Ia o ngā whapea leo se whamakalanga. Lau sunga i kai fongo. Sila lea. Sila ngā kongu.
Awa le pa ia le ma avasi ile ma le ngai malo fa pe foi lo fionga fongo ya fa pe foi ya sui fonga kalai sui kai ya marka ko vaenga fa yo pa ia le Samoa le wa poko moli fukiafu ngai ya so si mo mva yo ya wa ma lunga ngai kai au se ka kala fa ilo le ma avasi le ya le ma au fa lo nga fio ma yel pa ia le ku malo ya le wa kiki kongo ai le fio anga ka fia mari ko ka papa uso ri ka u ma nga yao ia o se whaukanga ia ke o sa reu kongi o e lava o lima kua o whareu poru e whao ko whinga o sa boa. Ia, ongo se furu ia la kas, ongo se furu lupesinga, lima se furu awa kungase wa mango whala a au le malae wa kele, wa whau, wango ngoa i wale mwhaika ulia. Ia maole a whai e le pule le a kinganga, ia a wa le pule wa lava makoe. Whamasau sau se umanga. Association malanga pet ya bapta ya e mamalua mea le lalo langi o nga o ko suli mafeo yo le lang ya le o ko ku makalo nge yaso pa sopo se makaua wa mangui o ka ko mafkanga ava le po wa sunga ya patel ya e au ang faso poria le fenga duenga kal masingei falo al maulunga le kumalo ya kenga avanga le po wale si sunga el vapengainga kele ava ya kasi le mo la fenga duenga ya kasi le ava le po wale pa yo le fenga duenga Kiki ya uma awa ke ya kasi ngava avalei ya lesi avalei po wale si sunga fenga luenga ye ruma kaki fala papel ya ke la avalei po wale si sunga papel ngai ya avalei po wale si papel ngai Avale olei, vale si sunga va pengai. Oi. Ya, desidia. Ya. Kasidia. Ya, ole faso longa la vale sa malanga mai marka ko vanga fa fai. Ya, ke la vale olei po wal pa yo le kumalor ka poinga. Ya, ya la vale ole ipu wale fionga kai fongo vang fa fai. Fionga laule al mariko. Ya la vale ole ipu wale fionga fong kalai. Ya, ya la vale ole ipu wale sunga sukai kai. Avale ole ipu wale fionga ile sui fong kalai ya avale ole ipu wale sunga sui kai fongo avale ipu wale fionga ile masio for ke wolo ar ka ko vang fa fai ya fionga ya ko maka ya avale ole ipu wale fionga sui faudio ka ko kumalo ya pa pe foire kala nga ya leu ya avanga le po wale ko faudio ya fa go kwanga sale kong yo ava lo koe ya le amangoe fai ma va oso ka ko fai nga malanga kala masingei la ko falo alo mawolunga ngai ka yao pa kai ma wava pa kai av molia malo sa leo kongi o le whaaloalo mawalunga e ala ili awa whaakali lea ua whaamalo whaakai whaaloalo leo mai ka waku o leo wa a ao iei le fionga ia pakele o le ngaka i leo le pa ia lau whaingaluenga kofi a le kua le mawalunga o le kako i kumalo ma lau whaukaukanga sa leo kongi
Ia i kan kongunga le ale koe o ia se leo sa le aula. Le ua mai anga whekalai abal wha sa le leanga. Le ko whail makua ia le ki nganga. Ia o ka kongunga mori ele nganga whafkai kele kai au ngei. O whapelea ia nga o se mea lofa whakauwa. Ka pera inga le sunga le kai mara inga ngei. A wale maaulia e afe ka la. Le foi wa saungia le sunga ya kong sala pa li tele le ota. O le sui fai lau kusel va anga fa up fai al fast. Le lima se lau e fa popo a kuai a wale a wale. Ya. Awa ya. Ile ava mal falo alo langa ile folo mole inga falo alo maulu ale ba ko ke fa malu wa ba ka ko le bakia le ang ko masang ye ka ko aku ala ka ko ava ba ngalo ke nga pa ule yo ga ya pa ke ole le yo nga o ko sila fia ole fo inga ya so solo ahora ma ko kala ame ko se ma fa nga ko ole ku pule ke le le ole langi langa sila fanga ko fa ku wa ku me ko se ma fa nga o inga o ko sila ma makau le ku blong pina ngal ai ka kai le o ta mo ya ba ngier fa me bor ga ya Kai sa le komi a fai o fa maria inga le kumalo mal fa ukanga ya ka ko abele yu ko pe nga fikara ka ngai ai mga kumawalunga la le ko fasilia se leo mga kufo ia fai alofa kufo o saul bevelo le la ai kan kongunga la ku nga ku le bangole madanga fa alo ile sungar kai lauli al mari koa awasa nga sangwanga ngai foi kai au e kusa i merkako nga vakau ya mai se foi al mawalunga o ka ko pesile fa inga ngai kai au madanga fa alo Sawi, sosome. Koso kurang porum lima asa fai fai. Tula ilava male hava tele male fa alo e solituina le paia male mamalu maulunga o le tatou taiao male aso. O lea ua maea ona fetalai fale upolu o tofinga. O le lātou lea mata whai oi tausi. A wā whale o polu e fia o Samoa. Pe atau nuu le atu nuu ma Samoa i whisila whainga i tai au whapenei. O lea whai wa maea o na whaalele lupe o le tala lelei o le whaoltanga. Tā tātou tāpai tuli o le tatale atu alofa. A mailo fi le mu le nei aso. Se o mātou laulua, whasile whai ai ma le tātou i tu malo. Manatu lea o le au le to e sueia fue sina o tua oita oto. O le tai au ma le aso. A e tawia ina u oto le lauava mumua na mo iai pule le ite. O le alofa ma le anga le lei o le tua. O mawali nei lau tāua tātou te whelo iai le tu malo pele. Ano a maalua. O usa mawhai ngā whaalelangi o leo wa taoto. Wa lele wa maea o na tātou ave mea i matautu e sā. O le ai e ngata ai lo tātou manaonga wale tua malona finangalo i le ola e whaavau. Tātou vi ia pia leo ia e oule mana malona malosi malava. Lea whaua maea o na whesila wha i ainga e whia o Samoa. Ainga o topu, ainga o nofo, ainga o pāpā, ma ainga te whai wha. Taina ne ainga nei le ite ale malama. Tātou mawai au mai o malo. Peuru wha i fwoi ma whestaa i le fwoi awha. A wā sā ma whai ngai malu ai Samoa. Ma ona wha whalu polunga. Whaftai tele lau sunga le te tai o sauninga. Whaftai tele mo le whiau mo le mana vaola.
mo le ainga o le whātuatua i le atua sa mo o tasi. O le whale na mana o nao iai te mai tai o meto tangi vale. Se fia whais wana whale. O le whale i alau i ula e pou i toa e pe o le whale na ia moa. Ai ale tai au le nei. Le ua e sa unua o le whale na whai ke riso. E mai e laulo na toto ai pau ino na whatu. E la whai mauso o le matou malanga. Whātua i le tua sa ma watasi. I wha mua le tua. Whaftai tele. Whaftai tele i lau wha malu si au. Mai ta watu wa lewa na e mo i le asore nei. Longo i tino matangi le lei. Whai fwoi o lau sauna mai. Ai mato whaftai e tu fwoi. I lau fionga te o sauninga ia male pa ia male mamalu le i uto whai walo whirima. Le ngata atu whatasi le la mepa. Ma tua le me tu ia ina Yesu solu. Ina ia file Musa moa. O loutou tai au le nā. O loutou pale le nā. Ai sea. Mai le tau salo papa ia nā whanua. Mai le toa. Wa uma o mai ua malo. E sa whata tari langi sa o lo malo. Valo angale na le wata oto. Le ta wha vai le na. Ma lele ai tupo sa moa. O mamalu sa amwhai ngampa ia o malatou lele ele. Ai ao ia te o tau whalpenga. Nei tai ao lautou pule lea le whawhengenga tau langi. E fau lau whalongo le mea lea patele. Sau whapea e leini li o ngai sorsoro. Sau whapea ana o awhaluko e tele sorsoro. Au leso. Ua tupu ma lau uolola ma matua le awhaluko. Ma avea lo ma li onga. Whaftai mo le whamanatu. Aftai ulo mo moli mai le upu fala e au te le lava o le alea o ne ngalo le tua o alo le mule lima tapa i le ofi o le ftoa tatalo i le tua i no vai e kula kala kamele oki o le koa e ola e fefe oki au fai ngalo ngai mamana o loutou ngalo Leitu malo pele ano ama numele lua. Talo fai watata utoe fei loa i rene asu. Ye leo se urua i taimine nei wa mātou soli aisi mo o mbai loa. Aisea o le whanau nau ta inga i le sairi ngā malo. El fato tua i le tua sa ma o tasi in tatou wheloa i e lua whelusu tasi. Pele i tau tatou whamoe moe. E na si i o tō wao. Pele i manuia le tau mwhai e tō matalea. Ana iei suli o tui mabave e a vea i o tō. Masuli o le ainga o le fato tua i le tua sa ma o tasi. A tala le ngafa. E taulo ngafa i suri whaavae ma suri moni o le fast. Ai sea, le anga o le sairinga malolna no o maya i nei le tatu i tu malo. E ui e le i tasi lau tō whirwhiringa. E mātou te le i tau mua alo. Ano a maa no me le lua, sa o mautou, sa mātou mana tua o tau. I le whaasoa al whaatuatua i le tua sa ma o tasi. Ai sea, o nor tato whenga na o umana osi. O a mea na tutupu wana nafi. Ea o ai le tai au fau le nei. O le tai au le nei.
Tātou te mati ai le lumana i o alo whanau o le tātou tu malo. Le o tō whaafonga le whiau fola. Tā sire nei au ngā ma whaavai papa o le matou o mai ma le savalinga. Ia manuia sa moa atoa. O uma mai sa vai. E le ai sei tu malo matou te le iuru fale i ona maota mo na lawa mo na malai fono. Le o fa solo tu mua. E fa se fulu ma le ono i nei. Fa se fulu ma le fitu le vai maunga e uma i nei matou atu iei. I tu malo ua sava lia le aingo le fa tuatua i le atua sa mautasi. Ai se ano a maalua ono tātou la inga. O mafoina mātou whei loa i manisi o i tu malo sa le la lango mai le amatanga. O umana tau tino le solo le ta maloa. O fia tala lo lato ngafa le fast. Kai au la le nei. O le tae o le filo inga ma le tātou terisa pai o le alofa o le atua i upu whai o malo. Ai whaaftai tātou i tu malo, whaaftai lo tau tautua malo. Whaaftai lo tau tautua nuu mai tu malo, ai sea te le lau tau ngā luenga na whai. E ui i le na o le tolu tau sanga pe whātau sanga no fo inga. Ai sa iai lo tau sao sa la lango atu lava le whainga malo. E ala le whaatinonga o le tātou poloketi. I le tūlanga o le moni, o le whaamaoni o le lofa ina i manuia le tātou i tū malo. E le whaangaloa fia i siona vao, le angaisa o le sairinga malo a tātou matua. Le sairinga malo o tau tua ama matua, ale tātou o nei sisirifua. O ina mafua ina sisirifua lea. Fato asisi ana nei po ana nafi. Awana ingano. E nasa saina le ngasu le taiao i loto tu malo. Ele ngalo afi ai sio na vao se taimi. Le su mai la ia fo fonga le aso nei matola ulau ina tu tu ama matua. O e nasa ina le fainga ta ma le vao fili o fai o malo. Wal taiao le nei. O le la tu e fatu le fanga. E wa fio atu tomata, fio atu lei. E le whangalo a fia i sio na vau. A aftai fo i o lea wa tau te wheloa i atu whaltua i a wuma. Talo whai. I le ngalo le tautua, honorable leota le ulua i li, tua wale. Aftai nei mawalo malosi. E whaingo fie fo i ona whaiva. A lale mena tau ai. Tau ari miusina. Hei taire mo ta whono sa moe lon tangi. I ia le atua. Ano a maalua. O whaiva alofi rima na wa umana tusi le mapapa. E o mai a ngā tupulanga whai mai le rumanai. O lai ai nā lo swafa. Sa a vea oe ma fofonga whetalai. O le mauta whano le atunu. Ngā luenga nāna whawau whawpō. E tō whāre nāna sa ili. Tō whāre nā. Nā le mamoe sātia e le ala. Sātia e le vasa. Whaau no ua. Ma mali li wai. Nāna tai au nei. Tau tātou mantua. Pape ifo i lo loto vi ia le tua. Lasa tātou mau. Pena tau nu mal terminei tau te leo tuto tasi o lai pule a tātou e isi aturu. Nasa mai tau terminei. Nā le fōlinga i eisa mō leu whailona malo. Nai nā le tali le tātou i tu malo. Mau pea lo loto ma lo fatu o le whaavaele nā. Whaavaele nā o le era e lainga mafua. O na mātou sāwa vali i a sā mō le terminei. Ha mato ia no ama atasi na nafi
mai le mau tai tai o sauninga fe to te o ia o la to me le fai ano ma lua na mato o mai e momoli mai fa manu yanga mo tato tu malo mo le aunga na tai au mana sol nei wa lua tu leo pas fo fitu tu malo tu tautala launga ave le feau le tu no e pele le loto amalulu atu fada o la sa mai tau lunga o penga te whailangi si la fia le atua le loto mawalalo o lo saili ai mano manu le maota wa nei tato maota wa upu le tato te lio ia yo sa mo la nganganu le whaaloalo ma le mapo i le ngangana ina ia malu sa mo aisea o le tato valea halo mai halo atu halo ana halo ifo fe halo ai sa mo le fa halo mata ilana ana vata wane ese ale le miria fa au up ese le ma fa faule tuno na mo li ma oto na na le ma to sa bali ia to fa foi le vai ina me na ta fe mai sa mo le mota e tulu i tau e so no ta iao e malu fa utautanga la le upo le pesa il tato no e fola ile to fa ina ia malu lo tato i tu malo si mo nei me vai lo alan me le wa il temine talo fa o le tatalo ia fo i mai tato loto tu fa ta si uma to fa fo isa mo me sa tato iai le vata puia ma le vano nofo ma le va fe lolo tato fa tu tona awoni to ngana le anga se si fa fe nginga taulangi le wa ve se le tax le mea matanga na fai o le taulanga e ave mo le tua o le taulanga e moni maola e fa ba o lo meta le tua ave lo wola ia nga le li ia fe au ave aso toe tau tua i nga luenga le li ala me u fai fao le mama ua folo o se fai ngā malo le nā anoa maalua tau toe mana o toe mai se fai ngā malo le nā le lafo le upu iau tau walo mwhanau la e tau tua ai tau malele mai fafo i upu le mi ngao ma upu le mafafau se fai ngā malo na le lafo e fai ngota ngata i manu ma me ese le i tu malo pele o le mala malama le nā le mana e fai sulu atu le pongi sa le usau hai sea wa uma o na velo le urua ya somua o le mala malama o tato matua ma ta ngiu whenga i male ata fale o mautuangiangi mala e ola mana whanga o la le na tae ao le na o le malmanama le tua whaavae Samoa malu ila na tū mala na nganu mala na whatareleinga a tau te maua iau mai o malo o le whatu le na o le anavatau na utuwhatu whatu ia tū mau e whaavae i le atua Samoa o lau tū mala wanga whakerisiano aisa le isa si mea. This is God's timing. Taimina nei na laina mafua na fa ingoa vanga fa fa nei. Fa tua ile tua Samoa o tasi. Get right this thing. Na iloa le le fa ingota sa valinga. Pasu tau sanga o feola tangata i pulenga ia. Wa maua o lato mafau o le mesa o lea. Te minei o na malua. To e tatu le le to. Fa maulo va. Na e to e silsila lo la ia. Po sa o mele tatou te o ye. Tasi ale aunga. Ia to e fa fo isa mo le men tatou iai. La le o ngao tupe matamau a inga mati nai.
e whapene i whewawai i o le tunu. Ia mena leo vai nei, e kua ai o mama ia leanga ia lau li malia koa. O la lau mea ufai. Sa au pala mia mo mua le malo. Sa iei se teimi no taita ia i sa moa. Pua sfu tau sanga o lesi pala mia. Umatu 5 tau sanga o lesi pala mia. Ala mea la tau ele pua mana fo mai etea. O la lau wanga sala ufai. O lea au te tū lai e wha mau popo pea le ainga wa umana tusi 5 i sa moa. Le ainga le sa ufai atu. O ma poin wamanuia i ele atunu. O lo mātou tere tununga, o le mālo le nei. O le mālo whaawau. Ni rei umano fo inga na uto fili ai. Ni rei umano fo inga na whaamanuia ai Samoa. Alan me utupu, ma mātou mau ese le ala. Ui o lea. A whai o le taimine nei. E tū la i eise isi au ngā tupulanga e tau ave le atunu tātou te talo i le atua. A whai o le taimine nei e tō whai tupulanga wa uma o na o i tai ingo le atunu. A mai la se avano. A mai se avano o pia whapeo lea. Tu wai fuaina. Pia whai o lea. O le fuata malona lo. O le taimalona tau taimalona ta anga. Upuna le atunu. Aua i manatu se tangata e tu whamaunga. Aua foi nei manatu se tangata ua siri lava ia i so se tangata. Le ua mātou sauni, le ua mātou tue o mai. Tātou i tu malo, na tātou whelo ai mamua o le teitai whono marsui teita. O le ua mātou o mai. O tiri tā nganga le vanga wha o whai. O au o lea au teita ia le tātou vanga whauwha. O nona winga o tātou i tū malo, o au upo ai ana whai, i le amatanga ino wa usavali ese, o te le tā pena ina se me wha le tonu mo le tonu. Tu lau Samoa e lo se wha sau sili, o se wha mawalunga, e fia whai me sili mo e Samoa. Nai nāle tō whā ma le whau tautanga e malua i upo matala o la le tali nā mai e le tunu tu la i whatua tua i le tua sa mo tasi e tau avel mano ai a whai ua mato mau ese le ala ai mai le upo le pese le whakasa e le tutu pufua me whapena hana na ave uma matou le vai ai matou te rei loa iei le awinu whao lasa iei le uto o mai tātou ainga nei anoa maa leo mātou toi o mai lua se furu lento toi le ava le atou sisi le mai le afionga le fofonga feta lai le sunga le palitele fofonga feta lai le mota o le no foa sa o fo iai lau tau whale le ngā furu na nātou sui fonga feta lai ma mātou e lua se furu na mau le taula mātou le i wha mamuru ai au feo sofi si swa fo mleva yo sofi era to speedboat te sofi mtama ainga mtamali anga mamalu oh good luck faso ifua alal me le yele ainga fatu tua olo o mau pe le to vai le tua matau ave le ngoa fatu tua ile tua sa mo utasi tapo e mai atunu wa umo le lalolangi ulo yeise o Samoa i tawhai fia o le lalolangi New Zealand, Australia, Amerika, Tutuila, wherever laino nofo ai tama whanau ma ainga paulo mangafa o Samoa na lena matou nau ia to e tasi le atunu ele ese Samoa i nofo i nei whaatalitali atu ma vaaio tātou ele ese le tangata lai tautua ai tau malele ai tau mamao i tautua ino si o tātou atunu o le aso la le nei ma le whamoe moe leo tātou poto mo mai nei
o te talitonu ele o to iai se sio ese o tau o lo tau mai uma o tau suli ma feoi o le tatou matafale po le tatou tupapae lenei ono amaa numele lua tau o mai po le ase tala la fai atu ia ma tatou talanoa ai iai se si o iai se fesili fai ngata po na fai ngata ma salo na sol nei fai ai na ngā manino ale mata o le vai toa fo i leo le tai. Lau tau fina ngalo. Ai sea, na ngā lai sa uar kau whasi. I leo map, se kone uma, e uma atu fo i lau launga nei, ia, whai mai fo i lau ko TikTok. Se, whamila audio fair, whamila audio fair. Never mind. Whatever. Al tai au nei. Ia, leo tau sisi le mai. Tato i tu malo, no to wafi atu. E lei fai ai le ala tato upu. No to wafi atu i le pea ma vai tangutu o le mea o lo mato nofo nofo. I le afe ma toi fau fau le ba. To wafi atu. Mori alo i atu to matalea. No tau to ea fio atu foi. Ma moli atu lei ulea. E le fai ngofie na matou vaai ma le maitau. Taisea, matou tele e fusi lesi. Toso lesi, ai fai me whaapito e lesi. E mai maue pe na whaapelua ni no fōr tato i tu malo. Tau al tai au nei o tūti tilo vaai se sirfua. Taia i o mata i le atu maunga whape ifo, whaasanga e o mata i maunga. E o mai e lo so soani. O lo so soani po la le upu la whai atu le tato i tu mano. Haisea, o lautou whiriwhiringa tātou te manu malo. O lautou whiriwhiringa tātou te to i lalo i fo. I le whaingofie. Ana ina le tofa fa tupu ma le tofa fa tamari. Tātou te mau ele manu malo. Ai awhai wa awha e tasi lo tau fina ngalo. E tala whea ngai lava lea. O le mawhau whaunga nana tasi e le fina ngalo le vanga whai. O mai ato mata ma le iu e mai e ofa tasi. Ma le tali tonunga fili e le tua sesi o laua. Ma le tātou tali tonunga o le tātou manu malo lea. Ano ama lua ato to e tali tua afo ile sino fo inga le la saunei ele maua o manuia mo tato tu mano ai la la fo atu ila to fa tupu mo to fa tamali ai sa o sawa alfa ka nga kupele waru kemini ba ai le tato tofi ia bea la ule tua lalo le tato tu mano le foi fa fonga mai to mata mali ia manu fa fani tato tu mano o vai lungo te penga te fai langi wa mata na ngana isi al tato tu mano anga isi le tu mano pele ai ni o to walofa i le whaai unga ua whai le vaenga whau whai. E o whaatasi tō mata malei tāpua. Tu ul whiriwhiringa i le tu malo ma le atua na te whiriwhiri le tātou sui. Ai a whai o le tātou manuia lea, wa umar tātou tāpenanga. Lau whaamalu si au nā lei tō mata, umar tātou tāpenanga. Tu ule lumo le whatawhaitau langa le atua. Pule laua. Pule ia. Po ai se si o lua. Fili e wale tu mano. Ai sea, o le nau ta inga. O le tō e tausia le malai o tō finga e lalo ngā fua. Murino o ma se pulata emo. Ngā fol tu i atua. Ngā fol atua o le ainga. O mato mo ngā wha lupe o nau matina.
Le tu malo pele. I o tato manatua. O Samoa o le atunu ua uma na tofi. O uma foi ona tu mata manga tu langa uma le ia sesi to suia se metasi. Uma na fa vai malo, uma na fai tu la fono, o ono sfur mal tolu tau sanga, tau te relo pola le simela fai mole se lau tau sanga mo le atunu. Le u fai tiu tul malo, la tiu tul malo. A mai lau tau miliona e tina e. Na tupu mua se me fa pēl tatu i tu malo. Sauno iai le tamao le taitai o sauninga. Fa asafua le manuia. Mai ie au se na sina se io i se si sili na le tau o lor tatu i tu malo. Mai tatu fa aftai le tua ono sa. E le ia se me le lei fa ingofie. Iai lu tau. Iai fa fitau. Ai o tatu ono sai ma to so le pule ma to mati fa tu langa fa sao fa manino na manuia leo le tina engol tatu i tu malo tatu tele to so muli o tatu polo keti le na mata i tatu le miliona ta la ufa aingoina o le fono fa vai io to mantua mai tasia le upun fa ngai le upule fono fa vai o le fono na o io tatu matu ai tusi fa vai le tunu. That was the only time na fa ngai le upulea o le fono fa vai le malo Samoa. No mai Samoa tusi fa vai Samoa le wo man tusi. Le ma kasui fa so a ko ngai. Lona lua le fa atu le fono fa vai i tonu o tatu i tu malo. O le manatu ma le langona o le amatanga le o le atinga e na Samoa nei mata ya o alfa vavau pe a fa tu si lima pe Samoa il fa tu ile tu Samoa tasi failo na tai fono faila na u fono sa fa ye fa fengainga sa fa ye tu le tole tu malo mai fa il tonu dal tu tel malo mai tu tupe te lo na u te mai fa fol to tolu miliona ole un maltato 5 miliona uno mato besi ai on sa o ani mele ne lei o ameni fatino vi ia le li o afo ini mele fa le ton tatu on sa o afo ini mele i umana fai ma mele i maea ia i tai au nei pa walea o tanu sanga va ai fa le lei tupe lango tupe le tunu la sa tatu vai la se mele lei wa sida tanu fatura i tatu ploketi o maua se manuia se tangata o ai le iopo o ai le io o ai o to mumu ono sai ai le mato mo mitinga a ingol fatu tu ele tu sa mutasi e tauna sa fa ise si to mata male i weta ta il fono le ona manuia lo le tatu tu malo ta sangana apa tasir fina ngalo vanga fa fai la to sir to miliona ile 2 miliona ta la il to sanga 2 miliona il to sanga 5 to sanga no foinga se fulu miliona tato tu malo ano malua se fulu miliona ile 5 to sanga no foinga le la sau tuatu yo tu taftafa ngala e pisa mai o e fo le lima fo la mo moa wale kupu ma vai te minna fuli tua inga tai o fo ma le va fo le bo umana pale men fa le ton ile tauto sa fa ine la inga ni sta fa lata ile tauto sa fa ine se tangata na tito la male si uso atangata nangol mena ena mato ma pe ne e mana o fa pui au ai o ma avel parti ma ave o mai sui aya na tu ma wal lus le mal fon vetelai tu ma wi nei yana oila yana la to sulema sur valle si awali foi le pisa che de mai oila le ya il fai numero tele
O ai le iei fai numele tele, lua sifuru nei, sifuru lima lesi, sifuru walu lesi. O whea lau whate mo kalasi Samoa. Ae ua mātou manatu, sa ili lalo mano. Tasi ale meto e mau wailfa sa onga o menei, o le foi mai I nei. Foi mai tatu tu malo. Foi mai e watu le si fifiringa por almeta una fai. Na le upu na fai. Le sa vea matu teitai. Se ile a. Wa musu e se ia. Ale meo le a foula u feo sofifo. Ono sai. Ato I tu malo. Lava lo to on sai. O fa moe moe. Sa ili la mio tonu. Nau ile lofa. Sa vavali ile tua ma le loto maulalu. Le afu atoa na tato fa moe moe. Nei taiao. Hafia mai. Papa au mai pa ia o tato I tu malo e a se teimi. E no tu fa longo lola ia awawo manatu e mai al ploketi ni tel no atuai. O le tato ploketi o le nei sentuli. O le ploketi nei, it's a project of the century. Ploketi nei. Na matua o yo o onga le manuia o ainga o le tunu. Se fulu miliona I leisi 5 tausanga. 5 tausanga. No tono no folola ia o ai e tupu ene men na o mele leila tu tupu tatu tu malo na yuto wa ao ile tu malfa tu ile tu samo tasi fasino ti auto me fai so ala pule o to I me fa mua ya auto pa wal mea fa ia fa maoni ai stangata ena te faia se me fa le tonu pe sol tu la fono la eva no ni for tu la fono. Nanga ile tauta alo se si mei o mea letunu, mea o tau, mea tato uma. Che matou le tu alal. Al faa moe moe. Ina ia manuia sa moa nei matayao. Mali e pulele. E wa matuma. Tau le o lima o lau tini ele lei ala batu mai ala maona ala batu le famel mul mana fa pero tamata si lamane nuwe a mio fa le tonu le fa ala mola tali tato sua 5 minute ana batu lo le noa ile sa ver minister tupe el tato malo le fionga ya pola ana rosa ale molio amaya ya na batu le no le fio mo tita telefono batu le no ya to mata maleu ya ona tato tama vai le moso ya faftai pai watu samata utala ya ava ma meuma awete popole oro ya te ule ava sirio na fifi ai ase uma la somo famo moe ya alo ya tava ngarsuata tata ma se pese famo tolo Fano, fano lilo toy. Fai mai wate na ton mai pe ale fano. Fano lilo toy. Fai mai wate na ton mai pe ale fano. Musa, you
Ya, a o alo pea le tato i tu malo i le tau tinga le yaso ia. Au leo le a o pespese atu. Alo le tau matanga o na ua. Leva po i le aso ai, mai se le tai au. Yet o te tūlai ma le anganga whaaloalo. Soli tuina le mamalo le paia o le tū malo. O na ua whaalia lia i whunga wa ai pe yo upu.
I ti unga o le ngata I whale. O te manatu foi, o lea o tātou tu vai mangalo I se eti. Ua tino le soifua ina wato I tua apolima. Ua mamoe po I mata o matamatangi. Ua ta o oto po I pe au langa vale. Maula babale o le sami. Ai o le atawia ina opi pa ma soli basanga. I lo oto malu tawe. Pa ia o le ainga sa meki sa teko. Ta pa au o ainga. Pa le tua matau si pa ia o le tato I tu malo. Ina ua au nofo I lalo an nei taia. Ua au baba ai atu. E peye mati e le mea o lo mato no nofo atu ai. E peye o lea e tifa I lalo le mea o lo sau fai mai ai. Le pa ia o le ainga sa meki sa teko. Mal pa ia o le tato I tu malo. Whaftai la o tau whaia ea. I le fionga le taitai lea. Ma le ainga o le whātua tua I le atua sa mua o tas. O ai le tangata o tau manatu mai ai. Tato I tu malo. Ano ama atasi. Ano ama alua. Ama alulu atu. Ua ta oto mai tia sa. Ma moe mai malai. Leo tunga taufa o tua a. Sa o lato liva le foe. Ma faatili ma le ae. A wā ngā tupulanga o le tu malo. O le a foe fai mai. Le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga. A lea ua tini pa o le uto. Ma ua tiri o. Ai se a. Sa yailo o tau sao. Le mati inga. O le tutu o tasi o le atunu. Ale sa yaile tamaa ya pule pule. Le ota le auma. Lua fale alo pesa. Tanga loa tuala sios. O tamana sa sale nga suol tai au. Lewa yai tai au le nei. Se au maisa o tau patitele. Pa ia o tato I tu malo. O le fatu o tato anamatau. O le ainga. O le ainga e whawai ainga poto. O ainga poto e whawai nuu mai ka le sia. O nuu mai ka le sia e whawai tu malo. O I tu malo e whawai le atu nuu. Mase whai ngā malo. Ai o le afu e ta ui ai. O le wha ke usiano lea. E pei o na malele ai. Le fionga le ta mapule o le mtanga aluenga. Le fionga ia patele. Ma na ia fe au tau moli le nei aso. Loto tele ma ono sa. Fa sulu pea le la mepa. O le alofa. Awane I tau I atu le leanga I le leanga. Ma o lo tel tanunga fo. O le nā tua lea o le atua. E pei e tu whaafea ngai mea uma. Whai mai a eita atu. Ia e alofa. A wha mawalunga. Ia e wha mawalalo. O nā tura le nā o le atua e whainga tā o na tātou talia ina o tātou o tangata. Hui lea, ia o le whaatua tua I le atua sā mau o tas. O le malo si anga tele le nā le au ainga le nei. O toi ono a ia tātou I tu malo, mai al sabalinga. Al tātou ainga lea o le whaatua tua, I le atua sa mo o tas. A tau sisila mai fo il whaatinonga le vaeng whaapawhai. E o whaatasi lava le anga nuu ma le whaakeusiano. Ma o whatuia
o le anava le whaatuatua I le atua sa mo o tasi. Ai sea, wa whaatala leina le anganu. Ai wa whaanganu uina le tala le lei. E ta oto le lei, ma le suafa o whaasuafa ina ai. Le ainga le nei o le whaatuatua I le atua sa mo o tasi. Ne I tele se whaamatalanga. Awa o tūla I atu, e fola nisi o vaenga o le mata wana watau. Sa o tūla I mai o le minista o tupe, ina o tūla I mai le whainga mālolu o olu o tas. Tā pena le mata o paketi mua mua. Ia la ngona le pepe wae. So si tūlanga fau ma le bala au wina ia, e popole lava. Ai maali e ano a maalua. E tā pena atu le paketi el malo. Ai tā pena mai fo le paketi le atua. O le tamao a inga o le atua o osa osa. Sa popole le mata o whainga malo ina wo o atu. Lai titi tamao a inga. O nai se ai, tupu pea le mana o le tangata. Tupu pea. E le uma le mana o le tangata. A le alta li wha ali ali le atua. Ano a maalua. Sa tali wha ali ali le atua. O le tamao a inga. Sa o atu le pai ngā malo. O lo ota oto le tasi tesi ma le 5 piliona. O le taimile nei. Ua 3 piliona. Tasi tesi ma le 5 piliona. A o lea ua o le 3 tesi ma le 5 piliona tā la. Le tamao a inga o le fua lea o le tamao a inga. Mai fea ia mea le tato I tu malo. O le paketi le tua. E tāpena atu mata o paketi o le whaalalangi nei. E tāpena mai fo le paketi le tua ia. O le mea le o iai le vaai al tangata. O le mea le o iai le malosi o tangata. Tupe whale o leo. Ua tasi tesi ma le 5 piliona. Ato ne o atu te mile nei. Mole lumana. Ia ua lua le 3 piliona. So se tupe whale o leo. O masina la batapula e tauna ia I tolu masina. Ale taimile nei le vai ngā tupe le tasi tesi ma 5 piliona. Ua mawhai ona soifua ai le tata watu nuu. I le se 5 masina. Pe a whai e tūla I mai ni malafa al natura. Tato I tū māloa noa maalua. Tato ai tāla. O atu tato whai ngā mālo. Te le ale tūlanga whaale tono lo iai le ai tāla. Sa mato whaia se paketi. E abe ai le wha mua mua. To tongi le ai tāla. Ai sea. E tā ua. I le malo. Tupulanga e whai mai. Awana I lato wa moina. Whai unga se se. Na whai le fast food tau sanga taluai. O lea ua iai tato numera taimile nei. Pa u mai lava le tasi tesi ma le 2 piliona la e tala. I le fitu se lau miliona tala. Ai tato I tu malo. O va venga le nā le tua. Ma le paketi le nā le tua. E mau whai. A wā ai sea. Tele ia o rati na e na whai. Ai le ai nisi ai tā lafu fau. Sa whai e nei ati na. Mai whea ia mea. O le paketi le tua. E se tā penanga tangata. E se fuafuanga li lilo le tua. Ona o le tangata ua lafo le whaatua tuanga I le tua. Le fo e tā pena I le tua ta mau ainga. E o mai taimile nei. O loo whaatupla ia bel ta mau ainga. Le sa sauno atu le fionga te ita. I le tātou whama ite. Le miliona tā la. Watali ai fesili. Pa ia o tātou I tu malo se fesili lea. Ina ua soa lau pule. Ia le vaenga wha upu whai. E wha pe whea
ona awai tangata uma se iati ya ele atunu o le tali lea le paia o le tatou i tūmalo fai faamaʻitelea o le tatou wati naʻe o le miliona tālā lea ua sitia mai le miliona i le 2 miliona tālā so se anava tau e iai a na anga tau waloa ma anga tau sili e lima taita i nai le whaatinoina o ngā luenga le vaenga whaapufai ia tu mau le talitonunga e whaavai le atua Samoa ma ia whaatu mauina le soifuanga whaakeusiana Whaatu mawina tu manganu umamalu o Samoa. Wha mamaluina le pule a tangata anu o Samoa. Wha alo alongia le tamali i anga o tangata anu uma. Ma pui pui a lato wai a tatau. Ma wha manino tiu te whai tangata anu uma o Samoa. E iei vaenga tā ua wa ave iei wha mua mua le anau tau. Ia tafi e sea wala au whasai na uma o le aisa maruana maisi. Le asau sisila noa maalua ia Samoa le teimile nei. O se Samoa ma se vaainga lea sa e masani na e vaaya yalo matupulanga. Ai maisi ai tutono ai. Ale ale tali ale fionga le tamaita i pale mia. Ele anoa. Ele anoa. Whaamalosia le tafi e seo sa wanga matanga mai tutono ainga uma o Samoa. Ile li poti ale ofisa sulpa inga le tausanga lua afe suvalu. O vai ngā tupe ua whaaluina mo le tafi e sea o sa wanga i tinam ta maitai ai maise so sa wanga. O lo tatia i le iwa 10 miliona a ngā i se lau tolu 10 miliona tā la. O se vai ngā tupetele. O le luu il pa ia o le tātou i tū malo. E whawhewhea o na tātou li liu wina se lau tolu 10 miliona le nā e whai eia o tō wati na. O le tafi e sea o sawanga i tinam ta maitai i alo ma whanau manisi sawanga. O loo yo o tau aau, o loo yo mātou lima. O le ngā luenga whai whātas. Tātou te tau ave whātas. Awane i mate le tau longolongo le tala le. Awane i mate le tau longolongo pu le ngā le imwhai pule. Ai maise pale tua matausi. Ai alanga mai al tai au tau le fiafi. E o ai loto ma fatu o tātou whanau. Va ai alo ma whanau i teimi o fiafi. Vala au o mai whai le lotu. Le anga o le tū le nā ma le anga wha keu si ano so o Samoa. E malu i foloa le a fiafi. Wa e fiu e kau wha alongo aku o i lunga le pese a le si ainga. Ma le pese a le si tua oi. O ava ainga le teimi nei. O ni va ainga le nā o loo wha awawina pēa lo sisila i ai tātou. Pa ia o tātou i tū malo. O loo ia te oi le tali. Ia wha amalo sia le malo le atunu. Ma le au nanga le matanga luenga o leo leo. Ma matanga luenga o loo iai matafa ioi o le pui pui ngā malo le atunu. Ia wha amalo sia ma wha atu mawina le sotanga. Ma tangata anu uma o Samoa. O loo alala i atunu i wha. E le tau whailo le sao tāua ma le sailinga ma lo a alo ma whanau. O a o tau tama whanau. O loo au mau ma papa au mai atunu i wha. Sisi an wha amalama ma ba ai mai. Tina ta ma o ieilau tau langa le me. Wa iei se tupere tatou sau whanga o le maliu. Ai al sau wha. O le sao tāua le nā. E pine. Pitu se lau le valu se lau miliona le tau sanga. Tupe wha amomoli. O loo lafo mai e alo ma whanau.
O le foi tau te sila sila i le suafa o le vaenga wha o pufai. O le wha atua i le atua Samoa o tasi. E le tasi pe ale ia Samoa o lo ta ape le lalangi. Ai sea, ta ua lo lato sao ta ua. O lo a lo lofa mai ai. Ma wha awa wai pe ale so o tanga ma la lata le nei. O matua i whanau i matua. Ai a nuu mai ka le sia. O le au se e atu i le anavatau. O vaenga ia po le ano fale lea o le anavatau o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. O whaamanianga mai le to ala whanau e o lava i le to unga mau. O whaamanu ia ina ai ia tina maitanga. O whaamanu ia ina ai e le te tongia le vaenga le fō mai le au nanga le whale mai. Ma le talabai pe a mana o mia. Au mai spati tātou tina. A whamanu ia ina tina lea ma whai o na tu SSA ina ma le tangata fōu ma le pepe fōu. Ia o le a maua le lua se lau tā la ta mai titi. Pe a maea o na le stala i le pepa baptiso ma lana pepa whanau. Mai au na maua na whamanianga le lua se lau tā la wha solo loa se lau tā la i le masina. Se ia o lava i le tautau sanga. O lona winga. E afe lua se lau tā la le tau sanga, wha atele le tautau sanga. Tolu afe ono se lau. Wha popo iei ma le lua se lau tā la pe a mawalan pe whanau. Tolu afe valu se lau tā la. I le tolu tau sanga. Ano a maalua, na maua mua nei whamanianga e tātou wala ma whanau. I oe pele ai? Ia balotal fast. Ua matua le teine o sina u whaasolo atu ia o ngā whateita. Ia ua tā pena le tātou vaenga whai ma le tātou ainga. E tutongi le mālo whai a onga amata. Tā pena mea tau sami mo a onga amata. E whaatino le mālo e ala i whono whaavai tau mawha te tau. Mai a onga amata. Ia matutongi whai a onga. E a onga fua foi ia tātou walo mwhanau. Ua se e atu le tama lea i le a onga tūlanga lua makolis. Ia e a onga fua fo. Ia onga tūlanga lua makolis. O le a whaatino fo i mea tau sami. Mo a onga tūlanga lua makolis. Ele mālo e ala i tātou whono whaavai. Iau whamania ina le tama lea mau atu le universite. E le tau whailo foi o le sa whatu peina le tātou whono whaavai, le tātou ati na ene o le miliona i a pili a onga le universite. Se pesili atua le tātou i tū mālo, sa tutongi pili o a onga a le alom whanau universite. Bo se tasi lea o whaingo whaavai le tātou tupe. Ioe pele ai? Ia, pe whilam lanwa i mai ioe. Ia, o leo si tiel tātou tasi miliona, 2 miliona. Ave wha mua mua le me tau na ave i wha mua mua. O alom whanau. Ia, malisoi fua malolo ina. Ua whamania ina le tama lea wa luate whainga luenga. O le tongi mawalala o tā pena le tātou vaeng whaapuwhai. O lo iau te mene nei tolu tā la fitu 5. O leo si tia le tolu tā la fitu 5 a ngā i leono tā la. Ile tu la. O le ale ai fo ni la fonga. Tangata whai ngā luenga ia po le mele ta o le PAYE tax. O lo o ta atia le te mene nei sfuli mafe. Ia au leo si tia le lua sfulu afe tau sanga. E le te tōngia la fonga.
o lona winga ua iai au tupe whaasili e whaatino ai au fuafuanga e te manao ai. Apa pe o whai pisinisi al tama lea. I te tono o tatou tu maaloa noa maalua. Ia o le apa mai le la fonga pisinisi. Mai le lua sufitu pasene. I le lua sfultol pasene i tau sanga. O e o lo iai a fianga tu mau o soifua. O wha mau ngai tono o tatou li poti lea lua o lua wha. Ano a maalua. E lima sfulfitu. E o lo iai a fianga tu mau o soifua al tatou i tu malo. O le tā ua ia o le tau sila fia ia e o lo iai a fianga tu mau o soifua. Ia o lo iai fo i tā penanga wafa manianga. Tangata iai a fianga tu mau o soifua e le tutongia le vainga al fo mai. Ma le au nanga al fale mai. Mai tala fua fo ia ni tala vai pe a mana o nia. Wasi mai fo i wha manianga se lau tala, mantua fo i o le sa mato wo mai le lua olua tasi. Ile ia mana ia ana i ye o lo ia fianga tu maul soifua. Ia o se mea fo le maul wha manianga se lau tala. O le taimile nei, ia o le wai ai ta penanga tata wainga, si itia mai se lau tala, ile tolu se lau tala al masina. Ia, ma feo ai fua i wa al malo i te tono Samoa, le te tongia le vainga al fo mai male talavai. Ia, ua matua le tama wa o atu le ono sfutau sanga, whaasolo solo ai na pulpula la ngotol soifua. Ia, ele mawala stino i tupe. Pe a ausia la ono sfutau sanga. Ai le tongia le vainga al fo ma, le au nanga al fale ma. Ai tala fua fo i au tala vai pe amana o mia. Tatou pensione te mine nei, ia o lea i oto lua se lau tala. Ia o lea o si itia il tol se lau tala al masina. Ia mo le ua ulia la na ono su 5 tau sanga. Ai tala ta i lua le vai aso. O e wa au si al fitus furtau sama se si lunga au e wa au si al fitus furtau sama au e te fia matua ia o le pe vai ia ko le ia mangis ia patai o le afa mania ina o e tama ile 5 se lau tala ile masina ai tala ta ilua vai aso longa winga e lua se lau 5 sfulu lua vai aso. Ia, nei te i ua umi se whaamatalanga. Ai o vaenga mua le nā o le tata wana batau. Au lea la tu atu i le a fionga si te fono. Ia o le sa tu lai mai fo i o le minista o sota inga. Ia o mātou via sa mātou tautino. Mātou te ele whalata ina mātou i to finga mal te mau a inga. Le sa o mātou sa vali mai ai. O le fionga le taitai, le fionga le minista whatoanga, ia wau, ia mai sei po i le fionga ia Leota, ia le fionga ia Toilupe, ia tu o patasi, ia aao, pati mo le tulai mai le fionga le ia Toilupe, si te fono le vaen whao whai, soifua mai ia manuia. Se tu mai se pati tele ai o tatu tu malo ano mai sifo ya mole le ya se mat famo moi ya atonua ole tu la e sui tai le nei aso le fionga ya Leota fionga fascina ya no lona nu le nei mele wa mel fa lo ya ta ya o ti tala le nei aso le ngang fa lo fa tai tele ya ilo fionga Leota ole no tu lai mele amba il nei tai ao il lomo pa ia man mamalu o le o sa saunei sui sunga I whawhenga inga te ulangi. Tau aso ina
nei pole ola e walu tātou tu malo ai a ia malu o le tu malo o ano ama ai sifo o le anu nui atu ia fatino te sala mamalu ina nei fai malape o le tautalanga le nei tai ao o mai e ona sau nole matu teita ile ao le ngā luenga e tau soa e a ona maua le whaafonga ia o le ngā luenga e fisosoni eisa ngā luenga tau alanga mo Samoa ngā luenga alofa oe o leo titilo na siu fonga no le tau alanga ina o le alofa mo Samoa se mai se pati ya le ngā luenga le whionga laule le maletoa ya awa Samoa mo manuia aftai le fe auto muli le nita ya ele o te mapatele la whionga e lewa e te noa il matou tulanga e te tau na iai la whionga te te whono ma tatu wa inga fast fa mua le tua fast fa mua le tua te mai se pati o le fe au lewa to fatu le neta ya ina ia fa mua le tua aisha o tatu wa ia ata fasia se tatu wa tunu nei vai tau mai o le mafuanga tonu lea tu tapai le whionga le teita tapai o tatu wa inga le fatu tua i le tua sa mau tasi le lofa tau muli o le tua tau aina o tatu fatu tua aisa atu tua i mea le vaia o le ale tali o le palota i le lua olu tasi au mai le lua lima tasi aisa o loo iai a le masal salo wane i leo tatu vaia fa atua i le atua Samoa i tasi mai pati ya le se fe au matongo fie le nita au le tau tala atu le awani ngalo a fie si ona vao awani ngalo a fie si ona vao manatu le umane tali fatu atua i le tua Samoa tasi le tawalanga le na e ui e le tūlu tātou i tūmalo an whasafua le miliona e atia e inu mafioanga o le whi au tau moli le na ia to e tasi Samoa pe o le whi au le nita e ao ia tasi le whi alfani ia tasi le alofa ia tasi ia tutusa tangata ai maise ia tasi i le atua ia maise pati oe mātou te leto e tau whamanino na le vaenga o le u mātou tadi mātou te leto e whaia ia mea li vaenga e umar palo tātou leto e whaila oe ao le alofa e whasafua tusa tangata aisa nau ia to e tasi Samoa ia ma le nei le au tau muli o le nita ea awani tu e vese le tua mai ja Samoa eoi mātou te le tau e mau nei a por vai son tene le suinga le wai ele tātou vi o le fua le ele tulanga mesai ai fetu e lima le whaelonga o Iesu na maliu mo Samoa le watu i aile fetu e lima o le whaelonga o Samoa o whaiao na tautaia talo whai no whionga le teitai o le sauninga e whafonga mai le whionga le teitai whonu no te inga ia tu e whafo e vi o le tātou fua le tulanga na iai aisa o Iesu o le whaelonga whakeu siano ina le tātou atu no se mete pati le whewa sau no le whionga le teitai sauninga ia le ato Iesu Divine Mercy talo whai oi o le mātou tali tu e whafo i mai le atua ia Samoa e teitai lo tātou wala se mai se pati oi mau le nganga le nā pe ano tōm whai atu tā ua i o le whi au i tai o le mātou wholaunga oi ma mafa tō tonga foi whionga le teitai ma le nei vai whau whai ia ona le whi au fola le au whai ngā luenga le tua i lea i tu malo mai le tu malo mele le i titi la mātou vai whionga le teitai ma le tu malo i lau tō ngā luenga whai la ing salvi Paftai ne lo foi o tātou atunu
E le tātou na vatau pe ona talatala le whiunga ele. Ia Mulupola. Whiunga e sa vema miti tau tupe. E leo te lenga o le alofa. E leo te lenga o le alofa. Mua pe ona saunoa e le whiunga e Mulupola. O le alofa o le atua ia Samoa. Nā le tōlu atau sanga toi wha tūlanga i tātou wha tua. Le utala le manuia. Ta mau a inga alu i lunga. I le whaas futau sanga te luai. Nā le wha alua ana o a tātou le economic growth, le rate, i le fitu tesima le iwa pasene. Wha alua, i le whaas futau sanga. So o le tau sanga e lua. Ta iwa tesima le tōtu. Le alu lungo tatu tama a inga. Se mese pati. Le lua olua tōlu, iwa tesima le tōtu. Lua olua wha, iwa tesima le wha. A o le lua olua. Le sa tupo le COVID. Sa negative 5 tesima le 5. Se mese pati le mai o le alofa o le atua i se tatu o tunu. Le ala le vai ma wala le fiona le teita. Toi fa tur fanga. Toi fa sa o le tatu foi. Toi fa sa o le ala o le atunu. Ifea. I le atu o le na faia i tatu. E le fa fitai, se sunga pa tele mal au ni taia. Toi to manat, toi fa manat. Si tia le tatu to ma ainga. Ia ile nei vai tau. O le polenga le whiunga te tai, ma le tātou ainga, pe whawheu na whatu mau e pēr. E o e whawheu na whatu mau ina pēr, e tio le te mau ainga, ma e atu mau le manuia mo Samoa. Mua, le usau no e le whiunga te tai. O le tau ninga le tai, a wha mua le atua. I a tasi Samoa, ma e atu mau tātou ngā lulue, so tau au ngā lulue umai tātou. La mela sa ni taimini. Tu fa mele tu pe fa di parota. La nganga le milion tato te to ya mo ku fa ku per paroka. Ai sa tu ai nga lu nga fai. Eu tu wa au mo tato lima. Ai sa tato te nga lu au le tu fa manuia se mese pati. Fa mo le na le tato nga pa tau ma fa mo. Ya tato tu mulmulitai. Ia ile ala fua na tanu o tatu tua. Lona lua o le alofa mo Samoa. Yo pea leua eu sa no le nita au sa o fa mo mua. Fata ua la tatu tu manganu, fata ua la tatu fa Cristiano, ato fai tau le pepa le na la tanga fa pupu atu. Ana lo manino le pepa le na. Ia le tatu anga vetau fata ua tātou tū manga whakewsani. Whatahaua, ia, le tātou wanga nu. Aisa, o le anga nu o tātou tasi ai. Wharu whani ai, o mana tofi Samoa e le toi. Sai lia sesi. Ia, o mana tofi o tātou file mu ai. Ma le tala le leia ke riso. Ia, o le tātou lumana ina mo tālam whanau. Lona lua, o le alofa mo sa au ne ngalo. Au ne ngalo le alofa ia Samoa. Yo, nei vai tau. Mau te talo foi nale. Vai ngau fai. Au anga atu le whainga whiwhilinga. Yo, palota mo le alofa ia Samoa. Palota mo le alofa ia alom whanau. Palota mo le alofa i lea tua. Te mai se pati. O leo te lenga na le nava tau mana ngā luenga whatino. Ina ia toe una ina le alofa le na ia Samoa. Lona tonu le nava tau. O le alofa i o tātou tangata. Ea sau no le whiunga e Mulupola. Ea mata mai ai le pepe. Se ia o le tangata matua. Lona winga i tausi a oe le nava tau ne. Mai lo whanau mai sei tulo. Se ia o le pensione. A o e tala vou ma maua le tātou malosi. O le miliona e tu atu. Ngā lue fiso soani au ngā luenga e atia e lo ainga. Atia e le tātou i tu maloa e maise. Tau tua ngā luenga le tua. Nau te lenga nau tātou miliona. Whao ngā te tau.
Ai se o le afu lilingi o tātou matua. E o i tātou atunu. Mua le nā. Luna lua ia i le tātou le lofo i tātou tangata. Tutusa o matangata Samoa. E o ai la tō e ima na o whapitoa. O ia afianga. E afianga tu mau. E o e wo o i eit whaasafua. E o e telefiso soani. O lo i tono le ngā wataune. Tai tinga miliona e ave mo le tui tapu e ina o le victim support. Miliona e ave organizations fo i e so soani ia i mapu whangalele ma le mapu pulotu. Miliona e ave so soani ai i organizations e so soani ia i manga onga tu mau. Ia mai lato uma lona winga. Ia tau whatau ua tangata uma. A lato wa ia tau ai mai se so soani ina ia tusa tangata uma se tātou tunu. Ma le lona tolu. Alofa iati ia e uma Samoa. Mato mai la wala ta alofa. Ko e fale tonu tātou a wala. Ai mai se foi apa silsila le tuana. E le tala le silo matua se inaua tau la langa le. Tātou church service. I e lua fesu ono ma lua fesu fitu. Fai el consultation di oi. Insau no silo matua. Ua ma fai langi folong. I tau sungai faululunga tangalo. O le mesa ia tātou wā. Sa ia tātou wā lele. Sa tele tātou dama ainga le popo ma le koko. O le mea wā ngā itua. O le in tātou wā lele, o le in tātou wā. Umutua mātitiva mātou itua. O le mea o le wā ngā itua zil. Soifuanga. Pa ia o tātou tu malo. O le tali lea o te pena i mai tau nei. Tolu se lau miliona, to e whai he tātou wā lele. Se mese pati pati. Oi. Ma le tampe langa. Ia aua ni te ngau. Oi, 5 miliona. Ia, tapena iwa amuru. Mo le whemalanga inga le vausa wa. Oi, longo pēi te linga. Ia, le saunoanga. Whiunga i pāle mio wa. Whailangi le wholaunga le whiunga ia to whilaweti. O le mele leisa wa. Mele i polu, tauna le leisa wa. Ia, o se ati na e whasol solo. O le ati na e whasol solo. Ai o le tali o le whesilila, ia le leife malanga inga le wā. A o le taunu unga, ia ia se awala papa. Ai se a whisota. Sota i tātou. A o le ati na e whai whasol solo. Whai whasol solo. Ai se ia awana ia ini ai tā rafu te tele. E le mwhai e lumana e un te pena. Mene tau whalonga tu sisi whaenga whai me te pena la wala papa. O, ia ngora ai tā rafu ke le ala la kau whai. A o le tātou ainga. O le ati na e whaasol solo. Se mese pati pati. Oi. Ia. Leo wa batul miliona wa mata tātou whatoanga. 5 miliona. Wheso soani ai tātou whatoanga. Whatoanga whaapisinisi. Lona wina commercial farm. Commercial farm. E i oloa e watu i whafo. Lona wina 5 miliona. Wheso soani ai. E le ngata ila, umane tapena le tātou whainga maro. Le whiunga taitai. Ia mo o palau, o masini, excavators, ma mea uma wha le. E whesosoani e una i tātou commercial farm. Te mai se pati pati. O te mana tua le tātou tumano, ia i matou sa iringa pāruta whaelisia so tulou tātou tumano. Tele na anga i uta le tātou tumalo. O se whianga lea, me se whaelea sia singa no mai le. I le tātou miliona momo. Tonga la au aina a whalitua matau si tau mawhamata. O ati na e, le una na. Moro si la fia e o le letters, ka loti ma mea umani, o lo au mai i mui fafo. La umai fule nganga le leta umwhai 5 miliona. E nganga whaavanoa, wheso sohni ai lato, o le nganga e atia e. Ia tātou whatoanga, e whapisnisi, whai tangata whai ngā luenga, whai masini, whai me whapena. Ia whaatele ai, tunga ka pisi. 5 miliona, whaanganga mo le vaenga, nāsia mese pati pati. 5 miliona, ia, o lo whaanganga mo o loa ngausi. E whaaititi ai, ia le tātou import. Pēano whai atu, teimele nei, tātou tu malo.
Ivas full paseni. O lo o tonu tato tunu. O lo la o mai fafu. Ivas full paseni. Ma o le tele no tato tupe mau. Le uto e alu mai fafu. To e alu mai fafu. Just imagine le ku foi ta mo. Imagine ai o le tato trade deficit. Po le o lo la fafu. Ile Ivas full paseni o lo e ave fafu. Toi tele o se le ni le fata milo tonu ni. Toi tele. Le nganga le 5 miliona. E una ia ai ia fato anga ma o loanga osi. Fai titi ai o lola ma fa de tenga o fua mo. Fa de tinga o pusa mo e le masina ono sul lima container mo fast food. O lo tama fai tato o tunu. Ama fai o tato tu malo sa palaise container setas. Miliona na, pe 2 miliona il container na tasi. Ile masina. Le ala le leve me son teta. Te fangata to mo. Te fangata to me to alo se tu lo. Aisa wa tele le tato tupe wa alu ifafu. Ma il tato to mai. Ona wa le atina ina o tato il ele. Ia ma le 5 miliona. Tu fatu la il tato fa tupe atina. Yo, ai sila la ai 5 miliona fatuanga 5 o lo ngausi 5 miliona to fai te tu batina fa nganga uma se lau 5 miliona le to ngalu lu e tato o tunu fa tasi ma to miliona le nganga le na te mase pati yo le nganga le na o tato fa ngama tele te ma ainga tato te ngalu lu e fa tasi atia e tato o tunu se lau miliona fa nganga to atina e aile tato turisi ia sa upuia foi la fiona teta lofa mo le loto le loto inga le mai vale le voi so mai saina ia atone nga foi fatu manat tatu tu malo o le nau no tainga ia mai charter flights tau nei fitu aso to ia ia saudi si vale le maturisi tu mo mai tor se la mo tu turisi ia to ave la to nei o le 6 miliona le whaanganga e ta pena ai no fuanga ta whai turisi mai tumalo. O le whai ngadana me, a sau turisi fitu aso. E moro raso mo ta amilo ya sa mo le sisi me whai. A uma raso e fitu o iai mea ese e asi al turisi le aso, ma le aso, e o papse ea, ta pena tato historical sites, tulanga e ono teita ingo deep fish, deep sea diving, me ese fa pena, o le nganga le o se lau miliona. Aisa, tatou te maua itu pe fou. Lono inga, se lau miliona. So swani faltan malo, a mai se tatou tourism industry, se mai se pati. Ia, ona tatou huo mai lo le tatou atina masani, infrastructure, mea fa pena. 5 miliona, ia whaanganga, mo tatou el tise. Te whale ele tise mai tauina o tele pongisata to awala. Au le tale le pisiva ma ia na tonge matou pawa. Ia o le o nanga. Ta ua le o nanga lo tupe maua. Ta ua le o nanga lo tupe maua 5 miliona. Te whale le o nanga le tise 5 miliona. Tato suavai mai tauina ia u faile vai tu motel tato nu. E me se tato nu e so sol nei. Ia o ia tato mita mele se mai se pati latina e manaia. Oi. Ale le ta pena le suavai. Ia e ola tato afeanga 5 miliona. Ia e tulanga tau malosi fafowina. Ia ina ia. O me ia lua e si sila e whenga malo. E o ngā mo lumana. Ale le tato ta pena, le tato fatina. O ni lumana. O malosi fa le tise po le energy. Ma fisota inga. Le wan fai neu tato matamata meu tato hotunu i fafu. Ona wale le tato fisota inga. Le lea 5 miliona so soani tato energy. Ia 5 miliona o i 3 miliona whaanganga i ta pena ai tato talonga. Le ai sisi le pere a te ilman Samoa tato whanau lumanai. Ia ele tau famtalaina fol tulanga wa lo fia e porkiki tono talonga
No te inga, e manuia talonga walo, whanau, tolus fu miliona, whanganga, wale atina ina talonga. Ia, pai au tatu tu malo, e upwhai u, tō whafonga leo taita, alu whai. Wai le tau alanga. Ai o tutusa lele fe au tau alanga le, tatu ainga whatu tua le tua sa mautas. Mal fe au tau alanga. Ia, sunga leo whainga luenga, pa ia le tua. Au le ale mo tupu. Io lo tau tātou matangata. Lo tau tātou ma tia polo. Io o lewa sui le vi o le tātou fua. Ave ese le Divine Mercy maile. El Parlamenti. Io tang tau tala le sunga Presidente Almentis. Tate moe ala ai. I loi mata. A oai na whaia nei mea wa o ona. Io samu ai. Ia te oile tati. Palota. Ave ese te apolo mal tātou tunu. Manuia ne aso. Hey! Manaya. O malo si toi titia salti set. Tato tu malo lau tau si sila loa ile au va al tato aingon fatu tu ile tu sa mo utasi. Ele lau tau si sila o mai po o ai ile u fa ato inal tato au va. E atu le fi atu fu ftalai ma to e to a luas furu na toe mai le lolo. Mal tol su tasi tu malo. La toni wa sa uni ele leona. Usi au ko kapiria ula vo pisa mai ake oi. Tote si la fia. Wata lei lola te mino ya fai. Le wo to vai me le wo tu a malawiri te pili e la vai. La uli sawi. E fa la tala la. La wan si fia. He mai. O le tamale ile nei, awa koe kangola witi. Nana tautua ina le uruai pale mio sa moa yamata afa. Nana tautua ina le tapa au whaasisina ya mali e toa. Nana tautua ina tupota masese le lofi wha. Nana tautua ina tupuola efi. Nana tautua ina va ai kolone to filau eti alsana e o ya tu ila epa e o ya firme. O ia lea. Sana faia umore lufi ina. Nai tau te vai o e va ai tala fasero pito. Tau te va ai pea i fofonga o le tamali ina nei. O le paia wa inga tolu alosina wa tua maranga utaala. O lo ia te ia le tomai o le lufi ina. O so se tu ainga whawhenga inga mame o lo tutupu. O lo whainga luenga ia te o mo le tolu sukutausanga. Ngā ua umai ai na te wa aia umatulanga o ngā se seina o mea ai tau mafa sa moa atoa. Lua sukutausanga o te o vera whare ingo le asaki o lima nei sa na whoana. Lima afe tangata e whanga le asu. Pai mai nei ta longa le vasa Pasifika na to sifia ova ma le tolu se lau tangata lima ia. Ai fa meme al tara fai tionga na fa mai. Matua sta malo e ta piripiria lauti. O lea wana faila na tautua ai o tele io o to fingal malo. Sisila o to ia. Le mela le mali lie o to le au fai tio so le Fio ia whenko mea o ngā. E o foi lo waru isi umu. O la tu si o watali ni whanau mai lo manawa e te la o whamaru. E wha mei vai e whailang kama whamaru. Ala e aruar kupu ia ma avelang whamaru. O lewa ave aia uia lo witi pafte lauti. Aua e te toi sau e whailo witi mari. Kere ai fuor pisa. Lau tau sisila, la inga, whato tu e le tua sa mawatasi. Tu fatasi o tau ao. Asiata whamoto loa sau tatou. Sira
National TV, kasi sila may lumay. Bacha! Tufatasi o toa ao, tātou whawhenoi, sui, mai tu mua. I tu malo whaleata mo mua, tātou whawhenoi, manu lele ua, pareta sala, taritau to vale. Pati pati mai, mo sui le tu malo whaleata lua, wa au whalele, Mary, Pafowina, Taeu. Whaleata lua! Pati mai morisui le tu malo fale ata tolu. Fale ata tolu. Aloha Luis James Tau. Bacha. Tato whawhenai le tu malo fale ata wha. Ale Bena Ale. Pati mai. Pati mai. Malo sa lana mo mua sa maina kili some tuli matala tala papa pati mai pacha pati mai mo sui li tu malo sa lana lua pata Ryan Schuster pati mai tu fatasi o to wao tato whawhenua i le sui li tu malo sa nanga tolu sala Paulo Tualapoto tato whawhenua i sui tau wali tu malo sa nanga wha pati mai mo tangalo tele pasi oloa pati mai tato whawhenua i le tu malo ana lofi no mela mumua pati mai mo pesolai a kuru tusiupu tuinga mala fatasi o toa ao tato whawhenua i ana lofi no mele loa ape leu moenga so fara pati mai fatasi o toa ao i le sifoi sui o ana lofi no mele loa ai ono aleki e ke roma pati mai Pati ako kore le kua. Alo. Pati mai mo sui o ana lofi no me tolu. Patasi o toa ao. Ana se ata tanu basa. Valio tanu basa teto. Pati mai mo sui o ana lofi no me pa. Afenoi. Afa masanga. Leone. Mati. Masame. Pati mai. Alo. Paki mamai rako ko lole no ai le tu mano ai le tai awa pa au Nicola alo tafua Nicola alo pati mai mo le sui le tu mano ko le tai no sama tau tato pa penai le ai Christian au sangue tato pa penai le sui le fama ma fala sena mai mo masina lupe le atua bau makesi masina lupe kisi pati mai mo le sua le tu malo sa fata mua anapu sebetei kui mono upatasi o tau lao tato papelo ai le tu malo sa fata lua upai saimasi John Mathis pati mai mo sui tau ba le tu malo si onu tu anasi leota pati mai pacha pati mai mo sui o fala alili mo mua to lupe mau ya tele ou ensemble pati mai patasi o tau auta tau paperai sui le tu malo fala alili mua Mono, Mayaba, Kito, Asafo, pati mai. Tupatasi o tau ao tato whawhenai i tu malolo to whanga. Kia ola Yosua Lole.
sui o loto whanga, ui mo po ao, talilangi, pep, onisengo, pati pati mai. Heia. Patasi o tau ao, tau whawhenai. E sui o le tu malo le pā, tupua Ioane tupua, pati pati mai. E patasi o tau ao, tau whawhenai le tu malo ali pata, i tu pai lunga. Tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tau whawhenai le sui o ali pata, i tu pai lango. Tomo Rodney Chang Tamasese. Bacha! Pati mai whawhenai le sui o le tu malo ba a politi. Tui mono, tui, kai tolo, a poia. Patesi o tau ao tātou whawhenai. I tu malo ano a maa mohua. Moe whaowo Julius a kui tapunai. Pati mai, mo sui le tu malo ano a maa loa. Koe mata Nora Leota. Pati mai. Pata! Wai koe le sui o ana a maa loa. Pati mai mo le iu. Yoani na mo stelestio. Patasi o tau ao, whawhenai le tu malo vai maunga momoa. Paunga, teo matavui, tamalelei, paunga. Halo, Tausai, tamalo vai maunga lua, tamaleta, Taimeng, Jensen. Paki mai ka kaule kua. Ako whawhenai le sui o tu malo vai maunga tolu, Nonu, Laulu, William, Mawia. Pati mai. Ia, malasui wha iu o le mokitele nei tu mua. Le tu malo vai maunga nume le wha tātou whawhenai. Tono, wha moli a mitua nai misi. Pati mai. Ia, o sui umana, a tātou mokitele nei tu mua. A walwhainga whitiringa Samoa. Lua afe, lua skuli. Malo. Halo Raya. Ya, ya. Pati mai whawhenai. Sui tau wā mo le tu malo. Nangai whamaunga numero tolu. Lauri al mari toa. Kola tei vau, le wakea. Kola tei vau fosi. Mo le tu malo fa saleanga numero tolu. Tio mal fong fitalai. Kapalii dio le pola ka eu maspau. Suita ba mo le tu malo pa lauri lua. Tio nga le ota laki la mos telesio. Halo. Pati Raya. Aki. Suita ba mo le tu malo pa lauri momua. Whawhenai. Muripola ana rosa ale morioo. Halo. Yo. Tato whawhenai suita wāmo le tu malo pasare anga numele momua. Se umanu sauno i malu nuu whai mata sua. Suita wāmo le tu malo lava pasare anga numele momua. Le atinganga matawhai na wina I inga. Halo. Pati mai mo suita wau tu malo pasale le anga numele lua. Mangele se pati pioi. Tama kiki au le ya le. Suita wau mo tu malo pasale le anga numele fa. Halo. Tea pati Petro.
pati mai mo sui tau vao i tu malo pasal le anga numero 5. Bui I inga sione I inga. Halo. Patya. Pati mai mo sui tau vao i tu malo ngana bonga numero bubua. Va ao salu rofo. Yang pala tu sir tatawai tu malonga ngai bonga no melalua se wa muli de tu unga pasi koma yang ta kona taina ya sauraya pati mai sui tauba moli tu malonga ngai bonga no melatasi la vea la wa polasa Solomona Paulo Tato pa felai tu malonga ngai bonga no melalua Waisala umi lilo tu yone tu. Halo. Suita vamo litu malo vai singano no mela momua. Pati mai ami tu nai malo lo tau topi Roma. Halo. Ela uba. Tu fata tu wao. Pati lai suita vamo litu malo vai singano no mela lua. Tanga loa leilua tu po apa. Pafeloi suita valava ori tu malo vai singano lua sua le sa fa vai loli Timoteo Halo pati mai vol suita va tu malo pale alopo tu masebe foto se montafa film Suya le tu malo pale alopo lava Se fata e te wati subitolu Pati mai molitu malo ala tawai seko Taitu abe se yuli la paitele Valo anga taititi ona Pati mai molitu malo sa lenga bomua Tila fono teide anta Pati mai morsuito bauli tu marosa lenga lua de lua sanato karene to feni pati mai itu malo pelauri lua paula tane fiu iona pao Halo, pelauri lua lava tato papelai fiu paula tane Bonifacio masa pati mai tato papelai itu malo sa tupatea tawi ke wela be agi sibi setan Halo Pati mai papelai poi leisi suyo tato patea Asiata tavui taku salvao leo. Halo, elauma. Sui muli motu tele sala fai papelo ai tu malo palau di tolu. Ayo betea nisa toni ayo lupo. Pati mai mo sui umana ole tato motu tele nei sala fai. Tutu patasi oto wow. Mais tato pati tele tato fale lea. Hey. Mais tato pati tele tato fale lea tua. Hey. Awal songa faya fol lapisi. Ko kere fei kailang buangang song kakoi fol lapis. Eu mame ia mar perepe lapis ka ko hu. You love the blue too. Tango kako umasa kako blue. Ale no more blue, lewo baby blue. My tato pati tato falea. Hey. Ya le tu malo pele ano maa ole uva anna. Lewo to sisi mai. Ole paia mana malu ainga fia o Samoa. Aingo tupu, aingo nofo, aingo papa, ma ainga tafaifa lewo nei. Pa ia foi falo polo to finga
to e se fulu ma le tasi o Samoa. Fitalainga leo mwenga. Sunga lo filofi, sunga tu Samau, va a fonti a ingelitai, motu tu mua. Tato wo isa la fai, sa fotu la fai, vai tu, ya sa leula, finao ya la bea. Matia i tu au o walfare vai singano, tato mai falto ya siata. Palauri, i vai loa, ato alo leo pausu tasi o tato fali. O tato loko le na tau sisira le fale o. Se fulu tasi o na pou. O le fale fono le na. Fale fono na le na o, ia iu tau matua ta pena il fa vai o le tunu. Fale fono voi le na e to te si le via. Na matua ma bebesi e matua le e par talanga fa malo si lalo. Ai se a famila na ua matanga. Matanga ele malai murido. Na le fina unga nating. Pe matanga. Ai matanga o fie mea na whaia. Wal tato tunu. Mato manatu lava e maile loko le na. Ale pi mei o tau lai. Le fale fono tuwai le na a wane ingalo. A wane ingalo le amatanga le na o tato. Paso tau sanga. Whainga malosa mato ye uma. Walu wa ngalo. Wa ngalo le tato tuto tasi. Ngalo. Wal temine. Pe unga le varu eiku lalo fai kukukukuk kasi. Aso ia tolu aso fai me uma. Asa batu e fo tato fau tasi el tato no. A faluko, au kirkiki, au voli, au siva. E numele tasi le siva sorsola. E to te loa. E sa o pese. Ira. A o le me siri no fataua. O le lanu mumu, o le lanu sorsolo. Lango le tautongi na. E sa o pese. Ia fast mo lota tou. Leo tau sisi la mai. Leo mato fayatu. Leo va alea. Lusu tasi. Lua fe lusu tasi. E tapena atu leo va afe mai. Wo. O ingi kanaka. Pesa o ngai. La uli ele yaru se inveske. Oka upu mamafa. Ala tala na fai tono al mauta fono ino mafi nau foi malto ina. Ese pale a onga taha o ngai. Nanga oe. Na ave le maloi tupe le maloi fa a ongai oe. O le afu ana yo matua na fa a ongai ya. Ia o le tir ngā le mea. O au na o qualify mai university nei. Sasina University. Fale la tai University. E ia ngale angalo ngu ia kia ua o ingangu wa onga mai ai. Ia malipulata i bawa fosi and ipuni WSS University. O onga na ele mafaina fa atau ma o palangi mai fafo. A wai alo poko textbook uma. A le mana vaola ma le fa manuianga feula i matua ia te oe. Te o altunga mau fai. Ele wasi sir mai e patu si matua au va al termina e mai. Ele ai mai kanga ingi fai long. Tanga sa ulan matua mere. Ato pas. Matua ave lord. Matua au fai mo bao. Matua au fai pankeke. Matua au fai manga. Matua au fai pasi au fai lord. Awane ingalo. O le ata mai, o le poto mai le tua. O le poto ila nei, o le poto ila lo nei le tala i mene, o le vale sau pau nai lumo le tua. Ke le lautou vai ai, le lautou sisir mai, fa afetai le no fo inga nei, le lautou sisir mai. Doctors, PhDs, professors, o tangata e ngata i tangata. E le wa mai e le tua fato tonga le va. Na woto sisir mai, ele te fayat a ulau atu nei e fa manuianga le tua ia la to tolu su tasile no mai e matautia le lofo le tua au tangata nei na fatel tonu ngata wa fo se mako vanga o le kai or ko fingo le au so o le ri na tofi e lo fai ba i tangata mo tangata e lo to fingo fa pesa mo lo kingo au mau kupe mau mea e penga oi kai mul paloka e mang fingifi
Lea wa yel ta fo nei bi ia le tua. Ala le tali na mai lua felo sotasi. Ale uto lau. Pe me le rofa se malo. Lande le wa yai. Tolu te si male 5 piriona tu pe maua. Tala fa solo pito sa mo talu ne tuto tasi. O fela le poko le kala mai. O atu totongi ai talafu na fai la kop. Tasi te si male lua piriona. Ai totongi le au fai le kikeri. Ia kala. Ola la tari menna. Awa ne imita se si lo nata mai. Awa fo ini imita se si le malosi. Ele o le fita. Ele o le malosi au le nganga o le tua. Pin fa vai fa. Ya wo manatu. O le la mato uma nei to lusful. O la fai uma la to fai ronga PhD uma. PhD of common sense. Tawa ve o le ale. O le tofa. Ma le fa utau tanga lo loto. Tawa ve o tia fau. Wa matua yonge al menna. Tangata yel tofa e lo fu le va le siuso ma le siuso. Nan me le wa vel tem ngonga ku ma fa ngau fe ko mai. Wala ki lo kaloko. Nu fa pengi wa kista floa. Ta ma vai ele ainga. Mai tato pat pateli. Tato fa fe lo ai tato sui tova. Ayo ni. Ya o ne tumul fa lalo la nga le te facilita tu suita va ya po mo failental ya le famille si mo le si mo le si ya le famille si mo le si a mai lo luto fa le ta porta tu ya ya leu sabia siri to e pure un roto ya leile tua tai miuma ya e manatua lela fo le fala e le o langona le fa umi fose fa mitalanga e manatu o sa ma fainga pa i o le so le ale to o e sa u fa mitalanga o le o umona pai o fonua pa i o le aso ya o mangaku le ya le ata oto o akuia fatini o tau sala ya wa le wa e fongo le aso ai manatu afu ya pa i o le tu malo mai ai faleni uma fale toi se e pa ia tala i vai malalo milo te fatulo te fatulo i sa mo fainga a wale suo i e lua sul tangaloa mo sang portele o tama o le malo o le tula ni o autua o atua tama fascina su soli tafia mo le soli ia fa pe foi le malu le nofo i tua inga ia te oe sa lo fata ta lofa ala la tai le matua ia te oe fine talanga ma le nofo i tua inga ta lofa su le mapu ma le tofa sa le lesi ma le nauti na lau le lei ta lofa
Le a fio sa tau le papa. A fio le whanga iuta, a fio le whanga itai. Fio le whatua marangafa. Ia tainane oe le niutu ia tua. Oe le kamanga mua I malaya talofa. Fio alo ka le papa, fio ka se yuli mulu flealo. La kai la wofo, ma la ngofo atu la fale. Tainane le amo mua le tuia tua talofa. Fio la ingo mawaenga. I tu wale lua. Ma pe foi le amo mua le tuia tua talofa. Le fio le tau fia le mani koa ka le papa ma le natu tama. Su e uso li taua me na uia o e nga kai le tanoa I lufilofi mta pau le whano. Ala le tai o e sa le utongi poe na lima tua o whale polo e whao tau whinga le tupu. Ta alofa lava se o tu malo. Mamoli le nganga whaftai. I lo tau wafio matala au mai le ni aso. E a se whatala ula. Sui tau wā le wha moe moe le wanga whaupuwhai. Whaftai le wafio ngā pātele. Tai o le sauninga. Whaftai le pa i o le au whainga aluenga te tofi. A tātou tu malo o tātou loto afio mai ma su mai le so. Musano leo o tu fa fonga ile nava tau o le vainga fa fai. E lua matatia o lo lau ta oto le nava tau le ale fa tu ile tua sa mo tas. Ole matatia mua poloketi miliona. Leo o tau whafafonga, tātou tu malo, leo la asitia lua miliona. Le toi tō laulawina ngā poloketi. Lea sa tātou ngā lulu e ai. Tele le sao malona tāua. It's tonu le tātou tu malo. O le matati e lona lua o te fia whaama mawhale ana watau e pio na tōla wina le vanga whaupuwhai. Mai ale to ala whanau se ia pā ia le tūnga mau. Ano a maa lua o le mea mautinoa. O le ana matau ua fofola i o tau luma. O le ai a se maa o le fulia. Wale ai a se isi wale mawhai o nā whea. Wa mana ia lama tangata soifua uma. Mai ai le a fuafuanga se i o ai le tunga mau. O lo wata le tununga o lo sui. O le tali leo tātou. O le tali leo tātou I tū malo. Ka o le tali foi leo le tātou watunu. O le anava tau le nā le vainga whaapuwhai. Ai ei foi le anava tau ala o tau sui whaolioti. E matua le anava tau ala o tau sui whaolioti. E le o le au au na ina. A o le au au natu. E le o le au au na ina. A o le au au natu. E manatu a se fwai tau a. Masani ele whaalongo o le tātou atunu. A elo le tāua i a tia. A wā o tō whinga.
O le ale tō whinga te tofi e i tātou. Tofi au le au. Mai tali tonu fo ila o tō sui whaole oli. Walava tā pena le au. Walava tā pena le au na e whai le tautua. Ia. Mua. Uova ma le lua sifulu mo le tupu tau sanga. Tau tua le nuu ma le awhioanga. Sao whai le sao whai ngā matai. Ia sa o ele su le awhionga le te teifono. E foi la onga ia whai longa i oi. I le la tonu. Ia o foi la mo lo tipi loma i si o mo o ma vai oa. O le sina o whai longa ma tau tia le iai. Langa le ko le mangingo. O le tō e tū le tū malo. Ia, tikiri mua ngau si mo o vai o. E foi le seu tikiri. O le whai whatoanga. Lau tū malo. O tātou mafuta. O tātou ngā lulu e le vau. Tātou tā sere to ngā vau e ati nae a tātou whatoanga. O ulo tō mana. O ato ai ngā ati nae. Ia, o le sin ngā utikeri. Ai fie lofa i manga tano, sau i atia. Ai fie lofa i lafu povi o ngai sau le i atia. Ia, tele tikeri. Mawalo tikeri ta longa. Tātou tū malo ova ma le lua sifuru tau sanga o tau tua le tū malo e ati ia e whanau i ta longa. Nā tō te silfia le uni laka pi. Lua sifuru tau sanga o tau tua wa ulo tō manao. Eo ale tupulanga lea wa uiloa. Mala malama iai. E kalesia. Leila so tike li fare kalesia. Ai o te whaalolo ia patele ma le au whaingarwe. Au auna. Matanga ruenga. Solo. Whaile tautua. O le ala leo le ale manatu. Lava tā pena la auto o ona. Fatino ati nai. Tono le tu malo. Ta pena la loto i fali. Ina ia mawhai o le fatino la au nanga. Ile fa moe le poloketi al malo. Ile fa moe le tofinga fa fai pule. Langa i me tau na fa popo ia. Ta pena la loto i fali. Leo wa umman ta pena. So se ati nai. Fatino tono le tatou tu malo. Tau te whemala ngā ia pia msasa e msasi fō. Luna ua iai. Pasi maluru. Le haise me pole la ku mala ngā i. Le haise me whale tonu. Mea na wa umman ta pena. Fatino ele au nanga. Lau tu malo e. A whai e tō lau pule. Ai a mai lau whātua tuanga. I si au whātau wā. O te au auna tau tua oe ma le wha maoni. O te au auna e tau tua oe ma le lofa. Pe a tō lau pule. Ai a mai lau whātua tuanga. I la auto au auna. Se upu wha malos. Se unu ue solo.
Mai se sio tātou tū malo. Ai mai se i lātou o lo lango ina lo wha moe moe. Tā lofa. Wa o langona lo tauti ngā lofa. Wa o langona lo tautangi malati ngā. Leanga ua nei foi vai taimi male nei vai tau o tato wo ia. Wa tele na luluti. Wa kako wo le sava wa kako wo le kako savalinga i le luluti o faingata. Pea foi ona sa no le tai. Toi fa fo i le tato ngana. O la utu walano, tato no ue, mai se oe lango, samo nei matu no e mamao, mau le tō vai. Mau ole ono sai. O le mau tau ave se tasi o kolisi tau ue tono le tato atu no e fai mai. O mau le fatu atua. O mau le fatu atua. Tātou tā ofi umaia. Tātou tā ofi umaia. Tali manu. Leo te umistei. Tali atoa manu. Mo leo te umias tātou tei. Ia, nā whifo leo se nanga whaftai. Sunga lau whainga ruenga paia le atua. Whaftai lo tō wanga le lei. Whaftai le sumai. Whaftai le paia o tātou tū malo. Ia, e le whaanga loina lava lo tō anga le lei. Ia, wapea fo lo tō wafi o mai le so. E fia moli le nganga whaftai paia i ainga. O wō. Mai e lango lo tapu ai mai atu lo mamao, mo moli atu la whaftai tele i ate o tau. Whaftai le angalelei, whaftai le lofa. Ma whanawhana fo i le whanangona ia o tau tatano. O te fia whaftai fo i le awhiunga le te whono, ia, wape fo le whainga whaupuwhai le fast. Ia, o mwhaina maua se awa noa le au auna. Awa ia whalanga mai o le tatou whainga pālota. I le vāinga whai le whātua tua i le tua sa mo o tasi whawhatai lava. Leo te wai atu o tatou le mafuta ma seo ta māwha le anganga. Sunga ia sepi ngafa. Ao whawhonga mai lau sunga sepi ma moli atu le nganga whawhatai. Teletonu o losu. Ta pena foi singa ngasi atu luma mao. O le tatalo. Alo whangia e le tua. Whenga e foi masinga ngasi atu luma mao. Sau se taimi tātou toi wheloai. Le lofa maleanga le leo le tua. Tatalo mo oe. Tatalo le tātou nuu. Talo fo le tātou tū malo. Ia, mo le sunga le whawhengaina. Ia, le tama ia sepi. Ia, on whai u leo sau whamtalanga. Ina ia u. Ina ia u olo matou tau wā. Ia, lau sunga tō matanora. Hape foi le sunga ia asi tai atu au auna milo. Lau tō whāla wofo, lau tō whāle alai loa, nua whasiri pia. Ia, o lau te talo. Tātou maua se whainga pālota whiawhia malmanuia. Tātou te tau wāi me whapelei, sairinga mālo, sairinga o polkiki, ai tātou te ifua le tunga mau mo tātou a inga e whawawau.
Tātou mau le loto fia. Wai lava o tātou o le a whiwhiri e le tua. E ala le tū malo ma lan whiwhiri ngau. Whai le nā mo tātou. Ai a manuia solo manuia la noa malua. Manuia le mafutanga. Te foi o le lofo Yesu. Amen. Mais patele vai ale lava na fatu samata tala te mo sola la wa le fiso la tolo e tasi le mo yolo ai fe la sa to si le mai pata wa na ia e fa alo le si ia le lava wa fa alo tu langa ia fi mai tomata fi mai la u fionga fa ile sa nonga ni aso mai stato patele Taulanga, Kionga, Yatomata, Nora. Aftai mo le avanoa. Ia o fai fo isi manatu. E no fofo i ai olo le vaenga wha fai. O le ua fisili atu le whalitua ua te ale tas. O le ale tele fo i se wha matalanga te o mata. Ai o te le i utu fia le vaina momo i ai. Le tui atua. I mulinu manu ua usala. E mua ona o whaatu lou. Ma whaatalo whaatu. I le paia ma le mamalu. Tamali i matupu. Whapea le fale le see. O fale upolu o tō whinga. Wa o Samoa wa oma ona tofi. Ai le vaia fo le fale o oto. I le paia mawalunga, lawa fionga patele, o le tai, o le sauninga i le nei tai au. Whapea le su o whawhiangainga taulangi, ma o tō whaletua. O lo tō whawhale le malu, i o tā nuu mawhio anga, lo te tai. I tū malo. A wale ngā luenga le atua malona whina ngalo. Ai le ngata i lea. Ua matie tia sā. A wā ua whaiva ese lo pepe le nei tae au. Mātango fie. O le whainga tā i ani ngalo. Langona. Ina ua sisi a ele fu a o le saolotonga. E mana tu ai. Ta mama tina. Ni toa manu o le nei fio anga. Sa lato. Fai ale. Sa lato fai ale. Le tawasa ina. O ni mamalu mani. Tulanga. A walo tatonu o solo. Na sisi a e ale fu alea fatoa o whana o mai se tulo. Sa o ai ilo mako le mato whenga ngui pe a pesele le a fo ele vi o le fu a pe le tania o na oni ngā luenga sa whea ngai matua a le lato whamanuianga lea sa maua mai a pe le tania. La e ese ia le langona o nei as. Ai ui lea. O te tau tala lava. Mo o whaea. Lau e fionga le tai fono. Lau e fionga la auli le mali atoa. Whapea. Lau e fionga le pali tele. Fonga whetalai o le mauta. Ai le ngata i lea, o le sauwha inga mamalu,
a leono se fulu o sui mamalu o Samoa i le saufa inga le ainga o le whaatuatua i le atua Samoa o tas. O tō na whai mai i le fui. A wā le filifilinga alo tātou atono i le pālota o loma nei ia au kuso le aso luasulu ma le iwa o le nei masina. O le paia lava lea i tu mua mapule i tu au mala taua ainga i le taim ma le waa o fono ti. I le whaangaloina fo i le motu sai. I le sua ma le vai whanua. Fofo mai tu langi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua. Whapea le whaatui o le motu. To o fale ula. Ma upu ia te oele a motas. Whapea le manu a tele. Ai a whapito au nafa. Manu ia tasi ma vili tonu le ipu. Ma vili tonu le foe al tamaita e mo le whaamoe le ne yaso. O pa ia o lo ta i tu malo. Ua uma o na fofola e le fonga le aso. Lau te o whaasale aula. Tali whai tau foe. Sa leo tongi poe. Lau te o whale musu. Le foe na toi tō lau. E le tō whai ale. Le ale tō e o a ia i se leo. Pa ia lava e tū mau e whaavavau. O le ia iwi via e le mawhai e se fia poto o na toi tau tala ina. Ai ole a o tau tala loa i se o nuu o solo. Whaamuli ia i sau whaamatalanga i se o nuu na o wola e ai ma o whana wai. O whaasfulu nei tau sanga talu o na whae e le suafa matai a lo mātou ainga sa tō matai lo nei tangata. E tāua ia te a waia sa whainga tāle nā wai tau ia ta mai tai e au sia ni suafa matai. Sa o talia ina whamanuianga o le au auna sa whai se ngā luenga. E le mawhai fo e o na whaangaloinga le tūpā a tina matamai tai. O te tūlai atu ai. Ua whaatolu o na o ta moe mau tau wā. I le tau mawhainga i le tofi o le pāle mene sa moe i mole nu. Aia. E ulava o na le i whaamanuia ina i le o ngā tutonu a le iwa se fulu. Sa mātou tau vāai, ma le ota le ulua e li i tu au ale. Whapea le awhiong o le tō whāia lau o fometi. Ai sa talia lo tangata lo malolo, ai se a wata o fo i ai. Wa o le taimi lea, wa pālota le talavou wanga waa, luas fulu tasi o na tau sanga. Ai le ngata i lea o tamaita. Whapea ta ita. Whaiva vale ni manatu i le taimi o le talavou, o lo taimi lava lea. Ai le o le finangalo lea o le atua. Sa whaau lava le iai le sau whainga lo tātou nu. O mai i le lua se fulu. O whaalongo ua whaatuina, o tau amata, le vahenga whaupwhai al whaatuatua le tua Samoa o tas. Sa ola vea i le loka ina o whemalanga ina i atunu e mau. Sa o maua le tala, le musunga le ali. Sa o tue manatu ailoa, o le o tue tau mawhai le tofi. Mala au mai ala au le mali atua. Wa yeise isi o lo utu malo ua whaiba awhifua. O sau no mai
ia la au le mali to le ai to mat ia te sila fia tu ulo ia lo tangata ai sea ese lo mimita i le ngol vaenga fa fai o te tali tonu o le tele o ni mea o ngā o i tua o le suafa o le vaenga fai fai o le fatu e tua le tua samo o tas i le tauvanga i le lua afe lua sfultas tele ni mea na tu lai mai o te le tu tautala iai le atia ino le ainga ai se a i le tu e maua mai le taimi a o le nau ta inga o lo tangata i le nawa i tau fai le mea sa o ma le tonu e ta tau ona tātou sawa vali le amir tonu ai le ngata i leo tu la fono e lima ta ina i tātou i leo langa nei whapea le fi le mu ma le fai mea tonu o lea la o iele manatu e tua mata e toi tau mawhai i le nei tau tulinga se tulou o nai a o le musumusunga lava lea lea tua o lea o tau whaafonga ma sila sila i le tala ina o le anawa tau a le vaenga wha upwhai ese le tele o manuia o le asa mai e le ngata i lea e wha mua a inga o ni mo onga o te o mata i lea nawa tau o le ua si e nei le 2 miliona wha le leia ia le si o manga o lo tātou tu malo o tele o tātou whanua malau ele ua a ia i le swinga o le tau a o savali le lua afe lua sifulu ma le tasi i ainga o te mana tua pea se tasi o ta mamatua milivili mailanga wheelchair fai mai to amata se tanga i ane i ngā tai o lo fale o le swafa o le tama o lo itoa mai fusi so se taimi o te savali i te mana tua wa a ia atoa ia le aliti tai mo tuititia o mai fai to al fale mo onga ia fia fai se tangalu e iai au wala e fai iai aia a tō fili i le sui i se sui ale fast o te talitonu e mawhai o na whai pui au i o tātou ele ma tūlanga pa pēnā whaftai e a fua mai lawa i lotu anu lawa ai i i tai i le pito nuu lea o whangalele. E a fo i wa ho mai a le tai toe o le awala le malo ona tawhia lea o mauta malawa i le tuala i uta. E la ngona lava le a fo i le mawhatia i e tūlanga. Ma le tele lava o le tatu e tū malo ua whapea o nā whainga i le swing o le tau. E fia fai i eise se a fo i se manatu o mo onga i o to mata e ma fai o na fai. Tatou o mai ia o onga, o whaata o inga e le anga wataua o onga. O le tele o nu o le tatou a fio anga, o le tatou e tu malo e le ai ni a onga whaata ta. E na o solo lava masalu a whata o lo ienya onga whaata ta. Pea ma se sinu o sa fai o le fo o muta. Tele o nei miliona o to whaafonga mai ai. O nafa na a tama i tae matina a wā o tātou ainga. Ia tō manatu wane i ai a tō mata le nai tū e mawhai o na iei au wala tātou te whaia le tātou angavatau. Nisi o mo onga o le tātou
falea onga lea I leu soali I malu tuanu. Va aia male mafatia a timunga e susu mapalapala se tulou to walum whanau e ta iatu I le falea onga. Ai a o foi I taimi o mungala o ka le pefu. E o olo walo I le falea onga wa mafatia ona maua fo I le whaama pe o nei whaama I o le tau mawhai titina ona o le palapala ma le pefu. Sa matala noa ma le awhionga ia paunga tala le lei. Ina ua savalia ina ua savalia ele matanga luenga tinama tamaitai. Ia le fale aonga lea, oka le maanga ia le fale aonga. Ale ngata I lea, o lona fale taalo, sanga lua ina le nu. Ai safi so soani ia ile le afo ele tato miliona e faa uma. Sao talanoa ia paunga. Ma naia ai faise pa e so o ai awale malpupui awale mfanau. O le vai aso le nei, ta ua i paunga, se tua e lunga paunga lau fiong. Ua maua le fisosoani lea awale pa. Patai paunga. Ai toe lamba o le tali vai. Ua ai e whainga tātele o le mea la sa alu ele vai. Omo onga lava nā. O mai I solo. Ia le ua tau whaafufonga mai. E se lau milionga a wale atina e ina o la lafanga I mea tau aloa sa tutupu ai mani tūlanga e iai o tātou whaafifianga. E tau ai lo tātou nu. A lale se lau miliona lea tātou te tō o manga iai fesoasoani mai ai pe ale lei o na whaafoe. Lau sunga se Yuli, Mr. T, o se tasi lea o alo mwhanau tala vou. Ua ia ausia le afo I le pese fo I ua ia fatua a wale vaenga whai o le fas. E la longa ia le mita o le anganga. A tonu e le uma le tatou le nei aso wata mai le pese e le vaenga al fatu le tu samo tasi se fa fonga e lo tatou tu malo ya e pe e pauia oni mo onga manatu ye lo tangata ai e momoli atu le fa fetai ile aunga I lo tala au mai ma fia mai I au na le tua lau fionga pātele whapea fo ia le au whainga luenga tupu matamali whapea e uma wo mai masani ua tātou poto whaatasi I le nei aso tāua ia o le tala e whao mai sau tala. Ia whao Sofia mo I ngā luanga I le nei whai ngā filifilinga. E mawhai ai ona e filifili ma le atua. Filifili ai ma le poto. Filifili ai lau ame o tonu. A ia mana tua lau filifilinga sa o loto e tā ua lea. Ia soifua mai e manuea. De Calesia. See it,
tātou teimi whatoa 5 minute e te ele tula iwa. Mau le tō vai, mau whatua tua, e la wha umar tātou asa. Nei me muli a, leo tō whaafonga I saunoanga au tō sui whaolioli. Ia tātou tu ule ilumo le tua walwha mai moe. Leo a watu mo moonga, tā pena whia, tā pena whi le mu, tā pena malenganga o le tua o I lava. Tulai mo tātou wha moe moe. O lea ua pisi ma tautia le alu le tenki whiwa. Lima whanau o maririu. Le ua ono. Ia le la ua ono. No usau o lima leu wha ono. Ono. E se fulu mon tupu wafi. Ova la tō wafia. Tato I tu malo. E le la I titin me lea mawale avanoa e whaifasara launga nei. Sili puipuia I lo tong fitia. Na tuel tato I tu malo wha mole. Fautuanga le rifo mai. Wha mamata wha falem wha ai. Ta wha fale ma me tulanga tu mai wha atama ia. Tingi pupu whanguvai me to aile vai ma me wha penai tau tu fuai namu. Tau winga e tato ngaluenga tauna whai. Ina iawani tu e mai mau se fina ngalo posesi tu e mai mau. Tātou whamaise ia inga wa fia whanau, wa uma fo ina tā pena le ingo wha tuatui le tua sa mo tasi avese fsosoni wha tau waa. Tau na tala masinei. Au le so, tātou I tu malo, leo mato mai ma mea lofa ia. O le mea lea, e tau na whaile tō whona wha vai. Taimine nei ata tupu mani wha blai wha fose. O le tiutu le whona wha vai, wha atau uma vai la au e whanga o mai whale o tātou I tu malo. Wha atau ta inamu, fa tau fa asungamu o le lau mato mai ono se lau mo tupu fana namu fa asunamu ono se lau mo tupu matai namu ya matai pui pui nga mo tato I tu malo ale lava ai to fono fa vai e mei ser komiti fa tau me mo tato a inga mo tato nu mo tato I tu malo fa la vai me uma o le upu fa iu pe ona mato fa yatu tato I tu malo pele Ori le nganga whaaftai nei aso tātou maafutanga o te loa bela le whala. Lo whaatali mai fo ele si tātou I tu malo. Pai maunga mōmua o alwha moe moe nei aso. E lo mātou tele tenunga mātou tele tūlai pe o le tūlai e whaleata. E mātou te mou pe o le moua ana. Le tu o whaapoe vanga le tātou maafutanga li tu malo pele. Mo le atu le nganga whaaftai tele no whawhawhengainga. Tau langa osi le so. Me se la whainga runga tofi le tua. Aftai tātou I tu malo yon tulanga whalupe I te paau mainga whala polo tofinga. Me se le lolo tātou I tu malo yon tulanga whalupe ma yon au se yon nei. Tau whiao o sa mātou upu wale tau tamariki. Lafo I whonga wa tele whonga wa yuta. Ma ngalo so mātou leo. Tātou te talo whai whatasi. O le mātou savalinga la mātou wō ma le mama ua lomi ma le waa ua ngoto. Wa lau tau whaalalo ma warunga le mei aso o mawhato tonga. Ma lie le papa I ngala. Lie le whātolo tolo ngā tama. Ma lie le konga whaungana. Ma lie le toso ngā aulama. O leo o mātou awa ma ngalo I swali o lau tau waa. Le mātou talo whātou tumu e le tua me uwhanga ngoina. Ma lau tau whaamanuia ia la whai maoso. Tali ai lo mātou vai mal whātau wā. Ia wāl whiringa sa mauru manai. Manuire lo lor tātou I tu malo. Baua se ola vai ngā whau whai. Tau tu ai sa moa soi fua ia. Ai manuia. Kamur mole lava le band lea Black Master. Lua tasi waru wha. E mwhain wha minoi whalau tā vale. Lo eise whalawalawe fi o cheise aingasi a le poloka I lau tā vale. Lua tasi waru wha no mela. Black Master. E mangaku o lea ua maea papai I kia I urpanga. A wale wha moe moe o le ngei asu. Ngā mākou ka ofi lea. O le ale koe wha maka whaulo inga sa mākou wha mkalanga. O whai alofa aku. Wa ku ngewa le asu. Wa alu foi o kou wha kau ao ngasu.
E leo se ngu mua le ngei ma sei ku malo mua le ngei ka lofa wa so sa mo salafai. Lo ko ki muia malainga. Fai lofa lo ko soifua le loma fa mo le ku. Pe kua mangia pe kai o si la fia le kua lo ko fingalo fa kupu mal fa kamali. Ia wale ngau ngai ia kasi lo ka ko. Aku ngu le fa fangi ia e mau ai se vi inga le kua. O ma ko fa pe leo. O le ale ko o asa ma ko fam kalanga pa ia masama fa inga. Ngu wa ku fa kingi o kapsala. Ia e upo e masangi e le aku ngu. Le ia o ko fa alo mai. Ma ko ke fa ili ak. E le fa ngalo inga. Lo ko wanga le le ia wale kai au sola. Lau ko fa alo ma lau ko fa kupu a ele pa ia o lau fa inga luenga ko kofi e le kua. Ma lo fa kai pau le ma ko kalo. O a mea wa ko e sea o ngolo ko silsila e le kua ma la ngā luenga. A le kua le sosia ma le kamawa inga. Ko e fa kupu me uma i longa manguia. Sa ngai ange ai o le kai e wale fa mo le kungu o lo loma ngei. Ai o fa pesa ma ko kala. Le pa ia sa le aula o le sa e kulai le koko le kai au. Alo mai. O le akau ma fai aku. Paia ma volunga le kafia mpulpule. Ia e mai se foi ma ave se le kumalo. Ia wase. Fa lo alo ale. Vaenga fa pelea. Fola le ie. Pele ie. Le vaenga fai. Fa kua le kua sa mo kas. O lau ko fa kamali le wa fa wa. Fa kai. O le suinga malonga la ei malonga sei ngawa kam fayak kai fa lolo sao fa la le ta kumari iu o le amo sa le wa fofo wa fa kai o lau ko sua ka sua ia o le mangu palangi sa ka ko sivilea kai fa lolo ia wala ko fa kamali ngau ke aku pusa pisup kai fele e ke masangi fai mea le ku o le ufi kai le o le fa kamali nga ko lu se lau kala kai sa le kongi kai ke o fionga kai fongo mal vaenga fa fai o lo ko fa pa ia le o fo wa kai fa lo pau sao fa la le kai ma walunga le pai ore kumalo o le moega la for kalainga ya leu le sa ka o ko su papa le o kala ya wape lenga o le fa pe foi le sunga ya komaka ya wape lenga o le vaenga fa fai momodi aku de ko fa pa ia lea le ke ukusi le papa lea e lua afe kala fa kai le lof kai le mau wa mau ku aku le vaenga la wa fianga la uli al malikoa fa kai o le o sanga kongu le la le sa le so le ka fia al malikoa ka papa ngei fa ka dia o le ko fa le la fianga kai fa lo la uli al malikoa kai le kau skup e momoli aku lo ko fa e lau ke ukusi lau papa ele kasi le afe kala kai mau sa le aula ya ma ko ke fa malulua aweya le asa ko sila le kau
Te wa le ka ngo au ya ka fia le pulpule. Ma le mapalu le kumalo. Ya ka kongu ya ko fai le kua lo ko fingalo. Ia la. Wa. So mai mam. Ya. Se fa na lo fa yo mai. Ele ma fai o ma ko kua. O nga wa ya ingisi o le vale lofa. O pai o ko ka wa inga. Ya lewa ka mai. Kai. Ya la fionga. Ile fonga fkalai. La fionga pali lio kai o maspau. O la ko si lewa ka wa yai le kinga ya safia ke le mali ku ya la. Fkalai o ka kumau. Mo la fionga. Kai faral. E kolu se lau ka la. Telefone fica lá e cachorro e ai. Olha cua, ia só mais. Te fali mai pe afai o ka uaku dio. Padi. Ia fa kai. O la fionga kui ma seve poto se o mankafa fiu. Ia fa pe ia mau ka ngoa. O lau fa lo lea ka wa ia mau ka ngoa mau. Kai se fale aunga. E kasi le afe kala. Kai fa lo. Kai fa ai. Lau fionga lua fale alo paunga. O lae ka po ai mai. Ia le sunga ia se yuli. O lau ke kusi lea. E dei se fa inga o ia. Kai farolo. Ronga o ke ak. Sila nge ai ele ai se fa inga kusi mai ai. Kai lo si ai. O le whaaloalo lea wa ka wao e le sunga le whawhengainga ia ka fia. Lau sunga am kua ngai kau kofi. Wai singango ngumele mumua. Hai. E lima se lau ka la. Kai kau si ai. Kai whaaloalo. Lau sunga se yuli paunga. O le te kusi lang pai leo ka wao ia se yuli. Leo ka se yuli. Ma se yuli. E lima se lau ka la. Kai jangan lei. Oi. Lau fionga vao. O lau ke kusi lea wa kawa iai. Mau ka ngoa ka anga ia malefangau. E lua se lau ka la. Hai. Koma. Kupua Ioane ma Helena. O la fionga ya kupua Ioane ma Helena. Oi. O le ke kusi lea wa ka wao iai vai fale pelangako ma Rebecca e lima se lau tala kai whaaloalo kai jangan lei wa uma wa lofa mai le sunga ya senga ula loi ia mo la fionga asiaka pakolo ko sivi e lua se la kala leo ke ak kai farol kai mau
Lawa fionga kai kuave valoanga o lau ke kusi lea o kau ao yele fatkua ya moe ya o ke kusi le leise se a fainga kusi ai ngau ke ak kai farol e isi kau ai ngau Ia. Fatalo fatu nei tula le fiafi. Suisunga o falpenga. A fiola fionga tai fono. Fionga le fonga fetalai. Mai se sui fonga fetalai. E mamalu al parti. Awa le wa langa se le awana. E le fia manofo no fo. Vai foi mata o fio nei asa. Fo yale di inga le atua. Tiela. Lau sila fa lau sunga lau del maliatoa. Tau lava ina e mana tua. O lo yai lo wa inga do tua no. Kai. O lo mato tu puanga. O salu mai nifo. O lo na tali. Na usumai ya lutu anu. Ile alo fontoi. Ma wai mato ne tua. Lauli Lauli al malia toa, o lo yai lo ai ngai le lua tuano. Kai. Na foi le oto tau matea si la fia. O le foi lo tu lai mai le foi nei taimi. Ile nei tu malo. Io le tino foi matoto si o mato tina. Ai ui o lea. Ko lo na mato tau tu foi. Ma au na faia ia. Ai no mato fa longo mai tala ame. Ia leo mato mai se avatu la mato so soan. Ma la mato lango. Ma tau tia mea wo to fola. Kai fa e la udia maniko. Tau lava ina ia fata unuina ile lofa ma le anga le lei o le atua. Tau lava Samoa ina ia fusia ile fea lo fami. Lauli al maliatoa. O mato le vai lava se isi tu. Ai o mato famanatu. O lo yailo wa inga i maa. Lea wa sauni ai e lo wainga. O lea se te utusi fata wa. Tau lava ina tau wane ai. Lea wa sauni e lo wainga. Te utusi lea. E lima se lau tala. Mo lau sunga. Ile. Kai farol. Ia. Kai fa e la udia maniko. Lua. Wa ia fo te utusi lea. O le tau vaenga whai fast. E lima se lau tala. Tauina ia sauina o tau le mana o le toto o Yesu Keristo. Leo mapui ai au tau. I so se lea o le ai. Whaaftai ma ia manuia. Kai farol. Ako le a so aku pea le vale alofa ma le ngau alofa le ngai aso le ngai le koe fo i meile aso le ngai. Usa pe umi. Le ngai kau me kau whailo le whaloalo. O le ngai fio mai le fionga e le sui kau wā. A anga lofi ngu me la lua whikalainga ia ape moe makungaku. Le un moenga so fala. Mo si le fia le fia. O le kua finga o ape le o eni. Ia po la fionga fo ia fuatino. O le pale fea ngai au ala inga sa kuala. Ia po moa malingiu fo ia uale ma o pukasi i le fale kua masanga. Ia o kamekaio e ni o fai poipo le peni se aulo si umo ma le vai o kai aku fe ausiga e al mea lea la kama fai aku le kai kusi lea ke malanga ai le ren make ka ko fai le ponga ngai mai ko usu mai ke breakfast mai ile Sheraton kai konu milion ale ke kusi la ya manguia ke le ya so fa tai kai la so pe le valvale alofa na ngai fai ka uso. Ora kangaka molonga ainga. Kupai a fuakanga. Ia o wa ainga ngai so solo le a fio aku fuakanga I kuvali. E kolu milionga. E kawala ku fanga wala wasa. Afkai. Kai fai ai. Lua ia ngaku mai ngali. Ta fionga ia le akinganga la winga inga. Mai sale longa. Afkai. Ko lua fe kala lea.
O lo whaanga mamoria ko lo whaanga wala wasa manguia kele kulai mai foi. Kai paroalo. Ya. La wava malo falo. Ya o le fa wa tu la ya tu ya fi failo tu foi la ingo show to lua pola umana mea. Ya la wa fionga fui maono. Mai avatito ya all the way from Salangi Power. Ya al falo lea. Ila wa fionga ya lua salau tala. Kai. Ya fa pe foi ya show tama. Ona wale lava le fa so wa tali. Lupe ya masina lupe ya mai oi le fanga sa fa toa ya la lua salau tala. Kai falo. Ya fa tai manu tele le tato ainga. Kai. E mga kurunge aso le aka o koi ai whionga marika manga mukia paia mawarunga. O lele foi ua, si ringa makalia punga o whasaunga. Mari. So mako leo maranganga whaalo. Mange ale su mai o lau sunga kai. La uli o mari koa. Nga whain kao nga e kai mai paia mawarunga o kovaenga whai. Kai. O le ale eo aso mako leo le lave ma fili o le vausanga. Aliera. Langa ua, whaunga ngasere ma malu o kou whaenga whai. Aisea, fi kai kunga. Ta kou la inga ki muia ma le wasa. Lua vai aso is vai. Leo wa kolu vai aso ingei. Le ala lea. O le whapupu ako se mako whamkalanga. O le ala mako wau mai. Le anga i whainga ka le sui. O whaasale le anga ngumela mua. Le aki nganga ma ka whai la winga. O le afia mai o le afia ngal sao ia ifpo ia ma le sua ko le sunga makua ia asa se le vai. Whainga karo mako ngofo ai. O leo wa whaasuafa ngei o le malawia. E el malawia le kau kala ngu. Kai. Whapea le su mako whamkalanga. O leo le mako mkamwhaiaku. O le mako leo a se lave marfilfili o le mausa. Ia. La uli o le mane koa. Leo le mako mkamwhaiaku. O lau ko whanea. Kai whanoalo. Nisi wa henga o ngei asu. O lau ko kusi rea. Kasi le afe ka la. Kai. Le anga whainka nga e mai kupu mai o le kungu. Papea le se maa kou whamkalanga. O le ko whanea o le vanga whai. Kai. Whanoalo sunga kai. E whai mawha e wa e deo ka whao i ka kou. Alu. Wau. O le ko ke kusi la, lua afe ka la. Kai mau. Papea le se maa kou whamkalanga. Lauli. Kele ng kou ka milo mai. E ngalo ali me lea. Mafkanga ki ngā. O le pae ma le auri lea. Papele se mako whamkalanga. Kai. O le kors leo lea. Lea ngai whainka o lom kuanga le kau sialo ia whinga. O le kors leo ngā kupea. Kai wharoalo. O le ko wha lea al mafkanga ki ngā. Kai. Ke yongi kenye di ka kou ai. E masusu e runga ngupu. O le keo kusi le al mafkanga ki ngā. Kasi le afe ka la. Kai le ngalei. Kai le rofa ngai ki ngā. Whapele al mako whamkalanga lauli. Le anga a malu ai whale. Malu i whafo. O le sui wha oli oli leo. O le ko whaia malawia le ainga ngei. Ia ko whaia le ki nganga. Lima se lau ka la. Kai wharoalo. Paunga. Ranga e whainga kāru ka kou vanga whai. Oi upa ko inga mamafan ko ko vai. Kui sa mau e, kui sa mau au. O lo ke kusi re ko se lau ka la. Kai. Ya, ngange ke wa whai kau ange ko maka wha pe wha au au. Aranga o ko inga o ka marge. O le ngua milionga. O ianga o le whai a upu ko ngu ngei. Ya, lo ke kusi ra ko se lau ka la. Kai wharoalo. Leu. E upu masangi ya. Ya, lo ke kusi ra ko se lau ka la. Kai.
A pele sma fam kalanga. Ole, ke kusi dem mal fonga laso. Lua se rau kala. Kai whāroaro. Ea, inga nge ke walu se mako fam kalanga. Alanga ia uso kuri mbabe. Ole, suma yo le sunga fao leoli. Ea ko fa ya ko fa ya fiu fao kange. Ea kama ulo vale ngal ko vanga pong fasio. Oni, ea, ole lala aku lo ko finge. Kai. O se alo e fasingo ya yo lupo kea. Le oka fiu fao kange. Fa pui, fa punga ko lia. Ola ke kusira. Kai whāroaro. Kai mau. Lua se lau kala. Fiu yonga. Tus. Lua se lau kala. Kai. Bali. Ya, mo masangi ai upungei. Fonga fekalaida. Ko se lau kala. A wala foi lo afinga na. Le alo ko inga ngo ai lupo kea. Ya, wa uma se mako fam kalanga. Pa kai. Kau yanga, alo fangia leri. Sanga upupu inga peso i fua. Pa fulu malangi fulu o senga ula. Ia fa ia mai onga fui manguia. Ia wal ko vanga fa fai. Alo manguia le ku malo. Manguia sa mo. Ia ola nge ia inga mananga fa lalo. Pa kai whāroaro. Ia, o le a so aku pe ia. Le angai o le upumongi lava o le kangaka malonga ainga o le kangaka malonga fasi mama. O upu foi o le kaya o male aso. A le wa umanga whakalai le fonga o le aso e whea ngai malau kou au malanga. Whapea lea, e le mwhain kui foi lo loo sa makou wha makalanga. Le anga makou ke mangaku foi lo makou kangaka ngai sa whai mai ngā. Le whionga ia ngā whangua kui maseve se umang kafa I lawa. O le sui wha ole oli o whale alupo. Whapea leo sa makou wha makalanga. Kui maseve, o le mea alofa le alo wa inga I solo ia ke oe lima se lau ka la. Kai whāroaro. Ia kui maseve. Ia e kele au piko. O le voe ua kaua au mai le whionga ia. Se mamkafa I lawa lavatai matangi ma losi lisa pama. Mo oe I le lima se lau ka la. Awe ke pole. Lavakai. Awe ke pole kui mseve. E ui anga lua kolua. A oe wa filifilia le akua I fai msui o fale. Arupo manguia nge yasu. E lava. Ia vea mako so akuia. Lauli mali koa. Ka konga le ka ofi. Wa vai lo uso le fai ava ngei. O kama o kalsanga o faswa fai ingala. E lo wa inga I le kimu. Ke o le whaaro alo la lea kimu. Tai kai. Ia ke oe le. Alo mali koa. E afe ka la. Kai. Kai le anga lei. Fata malani. Ia ole. Ole me alofa lea kimu Yunis. Mo lua. E afe ka la. Kai whāroaro. Kai le mau. Leo kalaki. Ia langa oe o le solo mahoi. O le mea lofa lea kimu Yunis. Mo oe e lima se lau. Kai le lofa. Palofa mai e foi de lima se lau. Whapea fo ia tomata nola. Ia ole mea lofa fo lea kimu Yunis. E lima se lau ka la mo oe. Kai. Kai whāroaro. La mustele Joani. Leu. Ia e le mwhainga ngalo. O mea lofa fo lea kimu Yunis. Ma le ainga ia ke oe. E lima se lau ka la. Kai le anga lei. Kai le lofa. Afeta la. From Yunis. O le mea lofa fo lea kimu Yunis. I le kou. Wa enga wha upawhai. Le afe ka la. Kai. Kai le anga lei. Alo mai alo whaanga kimu Yunis. Mai a lapi. I manguia i tenga iai. Kai le whai ainga.
O le au le koe wawhalu lawa le la au. Ngā whawhau e ka mai kai o le ala kaua. Pea koe wawhalu po le la au ngana ngā le sale mulianga. Kulou. Ae mo le kulai aku mare whaalo alo. Le whenga kā ngai su mai pari. O le whonga whikalai. Kai. O papari i le kukuwak. Ia maro whaalo alo lama. Kai pari. Ngai umi ngā wātu kā kukala. Ae alo mai. O loko whaalea. Kai le anga lei. Fongol mok. Sao whala lei. Kupi. Momori aku le lima se lau kala. Kai. Aku ya faoso. Ya, ore kai kai lea kolu pusa pisup. Kai. Kai whalo alo. Ya, sua. Ya mor sila fia ko wa nga fau fai. Oro mafuka ngei mare farikua ore kenge ore ngei. Oro ngaki nga ore ngei solo. Mai kai e ngoa ya ngalu mane manga koling. Kai. Ya la lea wala inga. Ku akoi mare faro alo. Ya, ore alo maya sua fa fai. Ki mo keo. Kai whalo alo. Sao whala lei. Kai pele nga wain. Mori aku ke kuse lima se lau kala. Anu pe e ku be ngoi. O mori aku paoso. Kolu pusa pisupo. Kai le nga lei. Tale aula. Ya fen ka ba ngo foi. Afkai. Yu minga watu kala. Lo la forea. Kai pari. Manguia kele o kako waso. Manguia o kou. Manguia foi le kubalo. Sai fu manguia. Afkai. Paftai molo wa manoa. Ya, wo tula yatu. Marfa alo alo tele. Tula yatu foi maninga tete. Ne isea se upu. Ona pea mai lea. Oi. Ai ole afanga tonu le malama. La uli maritato mafutanga. Wo tula yatu. Sa umalanga mai la sumfone i reaso o lo fia maua mai o le roadshow nei so nei. O mato nu. O lea o savali vali mai. Mamoli atu se mea alofa. Tawala atu i aleiu. Ioane, la mustele. Kailanga Leota, tomata. Tomata Nora. Ia mai se fo i le suifa oli. Leota laki e ui na mamao le meolo e tu mai ai, ma e tamo e mai ai. Ai le ma fayon whaanga loina, laua fionga. Se mea alofa whatau waa lea. Mai a alofa tele tina. E moli atu. Mole tato vaenga whai upwhai. A tonu fo i olo sao ni mai nisol mato mafutanga mai au kilani. Ia tato whiloa i whapea. O le whaaloalo lea mo lo whaaloalo tele lava. Kai lava, whamanguia le ri. Hei hei! Hei hei! Wa we va ve au. Wa ke a kula whangau le ngamo mua. A ko ke lor me kupu. Ko kulia or kamalo. Langa le ngo ba ngale ngo sole ngo fongo mai o. Nei kongol pa ki va vai al fas. O ke musula. Nei kulia or kamalo a po fia walu ya. O sa mama mai kukuila. Ke paro ka mai kuila. O sa we fai me a sa pa ngau e o ma ko lawa. Alanga le o mai or kamalo pe fa feo ngo so ko lu ala ilungol. Io. Lai lunga yo. Leo fumu mai yo. La wala kusha wala ya fastoma. Lo usa makua le o yo lo usa la kikila. Makua we la korsa la kala le fa ka usa wa pain kaya. Ki a konkoi. Ole si nga usa ngale le mangongo. Wal mangongo fo le lile ama kengofo. Kafua. La korsa la kala le a. Fa ka we sa. Fa ka we sa ka la ngangi. Manguia la so va fkai. Ai lo fai. Ai. Ya, madola.
Lau sunga. Lau afionga la uli o le mani toa. Ia po lau sunga foi la uli o le mani toa. Fa pea le vaenga fa upfai al fast. Ai. Lingai ku lau ke kaukala ile ava kele ma le fae keke. Au le ala lo tu la yatu. Lau sunga le la uli mani toa. Ele whangaloina la tā vāna no whai. O lo wala tātou le whātasi ma le awhionga le whāsina. Ia le ota le ulua ia li itu mamau. O na watoe foi o ia, tele foi tuatuangia. Ia e mai se foi, ia o tūlangau. Ai mai se foi o tūlangau, o ngase pe o na whenga iai. Alo mo mori tele mai o na lo whaanga. I lau sunga la auli al mani atoa. Fa pea i al vaenga fa upfai. Le nei lai tula. Le ai ele fia na whanofo. La auli al mani atoa. Le ai o se alo e fa sino e nai tu o le ainga i lau a fionga. A o se fa nau foi. E fa sino e nei tu o le ainga i a le ota le ulua i li i tu mau. Le aua o e whailga nuenga i Australia. E a vea o lupe fa lele. O le tā ainga osi le nā. Malau a fionga. Lea tau ma whai atu iai. O lea se mea ua maua. E au le nei e tau talatu o leo lua i lii. Ia tau ai na whai tau ane ai. Kai. Whai ai. O le ia lea. Sata o whai lauta whea ua. O le mea e whaafio ai la fionga ia le ota leo lua i lii. Lea ua tatala. E whainga tālo whaafio mai. Laua fionga i ele solo nei. Lea watatala wale aso. Whaatasi ai ma le teo tusi. E tasi le afe tāla. Kai mau. Kai whaaloalo. Kat. Whakat. Ame no kamau. Ave no. Kai. Ia. Sei fa solo atu pea fa longa. Ele ma fai ona fanga loina. Lupe fa lele. Ale taufia. Lawa fionga le otalaki. E ui lava ina e si au mai salafai. A oe lava o le alo le taufia. Lau susunga. Tomata leota tomata. Nora. Ai tai nane foi il fatalainga. Ya le u la mostele. Ya. O to o lupe o to o le alfa o yon. Ya manuele alo atu fa moi. Ama sa sawia. Leilo la wafionga. Ola sile te tu se ta sile afetala. Kai da ngalei. Kai farol. Mau ele fangaloina foi ele ota male lua yali. Le tofaya tu sa mau. Tu sa mau. Ryan. Ele fangaloina. Lau susunga fata. Lo fangia ele tua. Kai. Lo walofa ma lo wanga lelei. O puele atunu. E manatua pule. Ele manatua falayo. Ari. E manatua pea fio isiona vau. Anga lelei le atua le fa moe. Malene yasu. Ya tawia ina ya lofa le atua last time le atala i fio riri. Kai. O yo valena soi fua. O tanto sileneia. Ryan. Kai farol. Ya na umale o pole ueli. Soi fua. Kai la wafionga le ruai. Sala me la ko so ka pala mo rango ngi. Sala ya. Ano mare konga nga. Ya. O le palo lo le nga va ko tingaria. Ya fa malulu wa. Ale vasi mai. Kai. Kai lava.
Ke mangako o lea ua umaonga pai aulo. Ma fola I maamola pa i o le so. Pe yonga whekalai e isa le o kongi e maise sa le aula le sa whai mafonga le. Whawharipu. O lea fo I wa koa pu whangoka o le. Maroku kua kasi o Samoa. A wa kamanga e api o mai. A lo ukula yaku. Malo wanganga wharoalo. Whawawinga wharoalonga ma pelenga o inga. Onga ia mako ka ma. O lo kau whekuli mai le vaenga whau pai. Ale fast. Le whekalainga ia le uioange. Ma le whekalainga ia le u leo kalaki. Pafkai. Le ala lea ua mangaku le inga sa le ua waku le susua o ia lua le sunga ia kangaloa. Ai mai se whalkua ia malia. O le ase I kaumu whaiak. Kai whakalo. Le vaenga whau pai le whakua kua I le kua sa mo kasi. O le whalo alo le ala inga sa le iu. I le vaenga whau pai. Pafkai. Kai wharoalo. Lau kou whakamali le suinga. Kai whaea. Malonga la ei. Kai le mau. Ya. Hoa kule mau msa. Kai. E ku mau a fa vai susu ya yong fainga. Nari. O lau kou sua kalisua o mangu palangi wa umonga. Fa kupe. Afkai. Kasi le afe kala. Kai wharoalo. Ia o leu kai fa kamari e kou se lau kala. Kai. Ia o le ngaki le alvaenga whau fai. Kai wharoalo. Kai le mau. O le ia sa kao ko si umo ma vai o e pui e koko le a koko le mangingo. Le o kakala. Sao whalalei. Sao whalalei. Oide. Kai le whaea. Moli aku le mea rofa la inga sa le iule. Vaenga whau pai e lua afe kala. Kai mau. Ia lau pionga le pale mia whao li oli o sa moa kukokas. Kai. Lau pionga la uli le mali e koa. O le mea rofa le inga sa le iu. Lau pionga kasi le afe kala. Afkai whaea. Sunga lauli al marikoa. Kai whakup. Ia o le pionga i le. Fonga whekalai o le moka lau pionga pali. Ia, o le mea rofa le lau pionga. Ima se lau kala. Kai le anga lei le fonga le fonga. Ia o le sunga i le sui fonga whekalai a pau. Ia. Au a pau. Ia. O le mea rofa le. Kai se lau kala. Kai lama. Kai whakup. Ia, o le sui kai fonga le. Vaenga whau pai. Ko e lupe ang semo. Ia. Lima se lau kala. Kai. Kai whakamari. Ia. Lau pionga le. Sui kai o le vaenga whau pai. Leo kalaki. Ia. Ui lava o e kama whangaua. Solo. Ia e wha kai o si o wa awe ke. Kai whangaua. Maranga mai. Sala pai. Ia. O le mea lofa lea. Lima se lau kala. Kai. Ia. O le sui kamai kai o lo. Ke ua o lo le vaenga whau pai a. Mulpola angalosa. Ia. Kai le anga lei. Kou se lau kala. Kai le lof. Ia o le pofonga o le. Vaenga whau pai. Va ao lo po. Ia o le mea lofa lea. Kai whaloalo.
Kai le mau. Ya, ele mfayang kuole. Kai fongo le mafkanga kinga. Par kuwa ya kupea. La aule le mali e kori ma. Ya, le me alofa le. Lima se lau kala. Kai le ngalei. Mafkanga kinga. Ya, ole me alofa le ale. Ai ngasale ule pionga le aloli ya kupua yongi. Awale ngole makoke. Pule kiu. Makoke, ma fuka ngai ma pule kiu nga usu mai voi le sia finyo le ole. Ya, le kamo le afa pao. Ya me alofa le. Kai le ngalei. Kai falol. Ya, ole me alofa le ngasale ule. O sui kawa. O sala. Sui kawa ya sala. Ya, sala Paulo ya la ngole. Ye isulio. Wala masalah ngai la ngasale yu. Kai me alofa le. Kai le ngalei. Kai falol. Ya le ulaki. E ui lava foio, ka ue, kasil mangava. Ka ui foi. Ya o ngai ke fio mai lo ku kaulangi. Sabai. O le me alofa le la ngai, la o fionga le kalaki. Afkai. Ko se la kala. Kai faku. Kai falol. Ya. Sui kau bao nga ngai pomau nga ngumele lua ya. La vea. Ya, o me alofa le ko se la kala. Kai le rof. Kai falol. Ya. Mangaku. Uma ku le vaenga. Kari kongo ngai. Suma ngal filufi. Sunga ya moi fa wo le nga mama mo. Kai la. Ya. O se me alofa le kawala mai. Along fanga wo mangwo fa la kusi. O le lo ngofo solo kenyo akua. Kai la ngalei. O pale sunga ya moi fa wo akui. Kai fa ya. Malo ke lo fa lo alo. Ya, moria ke kuse lua se la kala. Afkai. Oi. Sawi. Lila. Apa masanga ibu? Apa masanga ibu? Oi. Ya. Kalau ngai fio mai kang basa ngaseaka. Ole sui fa yoli mai anga ko. Kai fa lo alo. Le anga usu mai kang basa le alo le kenyo maria. Ya onga yai leo fa ngawi nge yai le musu kawami. Le la kam fa yakul fa lo alo. Le musu mo aulu. Ya po kang basa fo ile musu. La wo pionga kang basa. Kai le ngalei. Ya pa lo le. Ai or ko wai. Pa kamali yo yai le. Suinga mo keunga. Kai fa lo alo. Ya, mulmulia kule mamsa. Uma wafa vai susu ya yang fai ngar kal pai merkais. Nadi. Ya, oleh kai leo. Mulmulia. Afkai. Ya, pa malu duak. E vor kai me mua i lunga ka vale ai mulmuri sol fangua. Or sua kal sua. E or ko fare pionga ya. Pemasang. Kai seaka. Sao fala lei. Afkai falol. E ora ke kusilean seaka. Ya lau ke kusile mulmuri ko kasira fe kala. Kai falol. Ora mai kang wasale musu muaulu.
Ya, lau fionga le kai. Anga fa pai lau fionga la uri. Kali kongo e suri fo yo. O kaefu. Ya i falera kai. Yo suli yo kaefu kawamiki. Ya awa lau fionga le kai. Leu ele falou. Kai falou. Kai kausiai. Ya, lang leo po wa falou mai ya. Kang basai. Ile le fionga ya pakele ya leo elang ke kusira. Lima selau kala. Kai dengan leil. Fionga ya pakele. Ya. Pakase iman me alofa kang basa kawamiki le. Ile sungai Asep. Ya ile mfanga loinga oi lupe fale le fo yo. Afi anga nge yo ka kuli le. Kai fu ka walunga le. Fa ko ko ile kuwa. Ya sungai ya tomata nola. Ya olau ke kusi lewa pai me alofa ma ya. Kang basa Mau kai falo isu falo ka ko kumano ya kalenga le ya le lo falenga kau ya kang kai falo ya ol me lo fale yo nga ya le kalak kai ya kan kong voiu velar fala ai lo fangia le ku al fa mo ka ko ba nga fa fai lo fangia ka ko fa nga pa lo ka kai lo ko soi fu ya soi fu mai mangia alo falo malo kalai ke mga ko lea wa mapue le lau mea le vasa awa whare le pa foi whawa kiwi a auroloa le sao le kau kairi Marie o lea ua kulima kufala le lupe sa kari fau wale ak folasa o le kau kai mo lo ngafianga Marie la awa se se makauria foi a o le langi inga ua momo iai le kalisoa wa maria e makamemea foi le ngiva ngai le au pouli ai fakiri lao le lau kifa sa ka ko le vasa ma le moanga uti Marie lele o kafa ka malama ya pulele ike ngale fale ko masama ai seu malole la visala ya pa ya ke ama pa ya lana malola va nga ko fuola ai kai ngangele lau ngiu nga faki le ala kula ia le ava mar fai keki pai lo leo fa ka va fai ma fonga mamori o le sunga ya tomata le ota tomata kai a wale fenga ia mar vai nga fai mar fa farkoi ale fa ko le ko sa mo kas dia la nga va pele alo mai a se ka mo fa ya kai la wa fionga ele kai fongo la usunga le la uli le marikoa alo mai a se ka mo fa yaku sunga ya ko maka o alo e fa sigo kongu ya loka ko maksak kai o le fa ka mali le la fionga le kai fongo kai fa e sunga taita we ai lo ngala e malo sei a ule le mariko momori aku le amo musa kai falo o le sua ka sua o le mango umanga kuba fa vai ma fa lalu kai de mal kai de amadele e u fika yakul mangiti ka male tau fala le kai de ke kai falo la o fenga le tai tai vai fa fai sunga la uli le mali toa ia ko fale ai la o fenga ta kai falo
Sao falan lei. Mamori aku le kasi e afe kala. Kai fae. Kai de mau. Ia, vai ngfau fai. Fato le tua sa motasi. Le a kau fai aku le fionga ia loko maka kunga. Malai sa ko maka o sa orge ainga. Ia, whakamari rea i vai ngfau fai. Kai le ngane nei. O iai longa la ei. Ia malong sei. Kai alo anga sea. Fofo waku le amamsa. Kai. Le ko fa le le vai ngfau fai. Sao falan lei. Ya alo suka sua. Kai alo. Kai le mau. Ya. E au pulenga ma. Kala ye kafe, mo ka vale mo ko so fongua. E fka ile. Pa ke kusiak. Ta fkai. Kai le mau. Ya, mo dia ko le. Me alo fa mo vai fa e kasi le Afrika la. Kai le ngalei. Na lor keu. La o fonga fo fkalai. La sunga para tele. Lio kae mo spau. La o fonga fo fkalai, ya fa lo le la o fonga. Ta fkai. Kai fa lo. O iai longa la ei mo longa sei. Fofo waku le amamsa. Kai le mau. Kai faku. Sua kali sua. O iai po sa pisopo. O fika yaku, salengi la. Kai la. O le kofa le sunga parikeli. Sunga fo fkalai. Sao falan lei. Momori aku le, me alo fale kasi le Afrika la. Kai le mau. Kai fae. Kai fa lo. Ya, lau fionga paritele te umas pau. Ya, o toi ia foi le lau. Se me alo fa lau iai. Sunga paritele Steven. Ya paritele tong sua. Ya mal fionga ya mamtia. Ya le o iai le ongo se lau tala. Kai falon. Kai mau. Ya uanga lelei mai foi alo nile matovi o mai la fioanga farfa mo la sunga tomata nora lima se lauta la kai mau ya lausunga ape moe mana tunatu le ulumuenga sofara o le sui farioli o ana alofi numero 2 ya me alofa le nei la ufionga tau a i alo tomata leo ta tomata lima se lauta la kai faroro ya la asiata tosivi sui farioli tavao sa tu paitea me alofa le na au yai alo leo ta tomata mo la ufionga lima se lauta la kai faroro kai le mau
Kai, kai vai. Le sui tau wā vai maunga mua. Lau sunga se iuli paunga, lo fale alo tala lei paunga. Ia le mea lo fale nei tau au iai. Alo le whionga ia lo tomata tolu se lau tala. Kai ranga lei. Sui tau wā fale aleni numero mua. Lau tau whātua e lupe pou o semo. Mea lo fale nei tau au iai alo. O leo te tomata. Ia mo lau whionga tolu se lau tala. Kai. Sui tau wā pa lau le numero tasi. Au na po muripola na rosa. Ale morio. Mea lo fale nei tau au iai. Alo leo te tomata. Tolu se lau tala. Kai du mau. Ana rosa fa muli Pari, lau whionga whong kalai, su mai inge ke ue whare ko ngungoi whoi ngā. Ka ke whia mai huti lau sunga. O ana matasi, moe whawo tiule sa kui, ta funai, na alofa le nei tau au iai, alo la whionga ia lo tomata, tolu se lau tala. Whafkai, kai leanga lelei, kai le mau. So i tau wao whale la taimi sa matau, whionga ia tele iai Christian au sange, na alofa le nei tau au iai, alo la whionga ia lo tomata, tolu se lau tala. Whafkai, kai whaloalo, kai le keu. So i tau wao sa nganga numero 4, lau a whionga tanga lo tele, poloa, le mea alofa le nei tau au iai, alo leo tomata, mo lau whionga tolu se lau tala. Kai whaloalo. Kai. Ia upa le aturua malu ai fafo malu foi fali. Ari. Le tu mama ina foi da fio fascino ta pa au tau sio le nei a fioanga. Me alofa le nei la fionga le taru eli fila via yonde. Tau au ia ina fionga. Ia lo le fionga ia le tomata o la fionga le taru eli tau se la tala. Kai fae ai sui fario dio ka ko kumalo. Alua o e wakimu vo. Fionga ia leo te tomata tuna. Le me alofa le nei tau au ia ia lo. Fionga ia le tomata siaki lima se la tala. Kai le mau. Kai le ngalei. Telefono David Hunter tawala tule. Fionga ia leo tomata mo lau fionga telefono David Hunter lua se lau tala. Kai mau. Ia lau sunga tomata nora leota. Ia le malofa nei tau au iai. Abituana i lo fuau, no fue fia. Fit semanu mai Wellington e New Zealand tasi le afe tala. Kai wharoalo. Kai le mau. Ia sa le aula. Nanga manatu ngai ke kure foi. Kau vengo le la maka warva e mfa fai el fatu tuele to sa mutas. Ngo fa pele ia. O le lafo le o lo talinga. Kai tasi le afe tala. Kai wharoalo. Kau au ia alo le tomata. Kai le whae. Yang manatu le ia wa vai ale. Vai ngol matu tam faiga. Pa balu ruak. A fai wale so lo tiki wale a ulo pale se kau faiga vai. Fa ko ele kua. Or ka ko ngava kau le. Pa bua le tua malanga fa lalu pa ftai. Wa fa malosu ma pau am kongai. Mga koe mako ke kulai a malenga fa lalu. Mako ke fa kulo foi lo mako kulai aku. Ai mga kuya la fa ye lo mako leo fa kawa. Fai ma fonga ka mapulon ka alwenga le fionga ya pakeli. Ya ka nganga le suaku ka masal ka la lelei. Nari. Fai nga ka la ko lo la ko ale le vangu po mo ku ka sidi le vai le ola. Wa nganga ka kongu. Ya. Ma ko fa pelea. E ol kala fai me fai le malai sai malua papa.
Whamenga maalo ngai fefe ia le pula kele malikidi le alkele le malia koa whainga. Asia kau Ai whitarai. kau fusai po uliuli mo le whangonga ai kau fuola ai pa ia kea ma pa ia lala. Ngā ko leo ka ko ko ai le siui o le wha moi mori ngai asu. Ie. Ai lau whionga kai kai whongo. Ai kai ngange leo le ngō whako. Pa ia le vaenga wha uwhai e. Wha kua kua le kua sa mō wakasi. E le mamai le whionga ka mapulo nkanga luenga lea. Le whio mai makala mai o au. Pa ia le vaenga wha uwhai ngai asu. Le ngau le sa ku wha alo le kai au sola. Pa pelea. Ia. O lea la ka mwhai aku le whionga ka mapulo nkanga luenga. Whionga ia pakele. Ia, lau whionga le laudi o le malia koa. Ia, o le whaaloalo lea le whionga ka mapulo nkanga luenga wala o whionga. Lau whionga le pule mkanga luenga. Kai whaaloalo. Ia, kasi le afe kala. Ia, lau whionga le whonga whakalai palikele. Ia, o le mealofa lea le whionga le mapulo nkanga luenga wala o whionga. Afkai langa leng. E kasi foi le afe kala. Ia, lau whionga awa pāu mulpola. Ia, o le mea lofa lea le whionga ia pakele wala o whionga. E lua se lau kala. Kai whaaloalo. Ia, lau whionga le keu loa le kaku vaenga whau pai. Lau whionga mulpola, ia, o le mea lofa lea wala o whionga. Kai langa Ko leng. se lau kala. Ngā sea lau whionga i. Kamā mkanga luenga. Ia, lau whionga ana teata tanuasa. Ia, o le mea lofa lea wala o whionga. Kai. Ko se lau kala. Ia, lau whionga leo kalaki. Walau whakalenga foi leu. Ia, le mama le whionga ia. Ia pakele le. Lau whionga, ia le mea lofa ngai ko se lau kala. Kai. Ia, la whionga ia ansi leota. Ia, le mea lofa foi leo le whionga ka mapulo nkanga luenga ko se lau kala. Kai. Ia, lau whakalenga leu. Ko le mangingo. Ia, o le mea lofa leo le whionga ia pakele ko se lau kala. Kai. Le sunga ia to matanora. Ia, o le mea lofa lea ko se lau kala. La iloa. Lau whionga kamā mkanga luenga. Ia, le whionga ia tamale tata imen. Ia, o le mea lofa lea le whionga ia pakele. Mo lau whionga ko se lau kala. Alu pai. Ia, le kalenga ia la vea lau folasa. Ia, o le mea lofa lea le whionga ia pakele. Ia ko se lau kala. Kai whaaloalo. Kai le maang. Ia, le whionga ia se ufata se itolu. Ia, o le mea lofa lea e. Ko se lau kala mo lau whionga. La iloa. Ia, le whionga ia iono. Ale kuiloma. Ia, e tolu se lau mea lofa. Ioi. Ia whionga ia onsemo le sui kai kai fongo. Toi lupe ia e ko se lau mea lofa. Ngā sea sunga i. Kamā mkanga luenga. Ia, la whionga ia manu le leua patasala. Ia, o le mea lofa ngā le whionga ia pakele. Mo lau whionga. Kai lau whionga pakele. Ia, tale ula. Ia mako ke whamalulu aku. Awe ia. La foi so sila wale kau nge yaso. Ia wa pupu lima wa ave vai. Le whionga ka mapulo nkanga luenga lea. Ia wanga se me alofa whakau wa lea. Ia warka ko vaenga whau whai. Ia kasi lea whekala. Au ia le whionga ka mapulo nkanga luenga. Kai. Ia. Alofa ngia lea kua. Lau whionga kai kai whongo. Kai ngange leo le lau lau a whongo male. Pa ia ka ko vaenga whau whai. Ia. La lafo lea kua lo ko whamoi moi. Kalo le kua ia kongi mangu fili e sa mo le nga. Ia, wa foi ngi suanga ngai ba kilaso ko foi kau ngai aso. Ia, ma ku kalo ia la foi le kua. La foi so ko foi kau se upu wala valea. Sa le kong ia makua ku nga. Lo feo mar kai kai fongo ia, ma ko leo lea foi ma fon ka mon mole ma ku le ka luenga. Ia, mangu kelenga ko ngai aso. A malof kalai sa le kongi. E lo leo kako ko ngu ngofo ai olo. Ai a fai umi le so sala nga umi. Ai le I fa upua ele I fa uma upua sala aula nge yaso sala kongi e wal ko va fenga yai. E ya si me ka ua wo kula e kwai ele ma fai nga fa ngalo le ka ukua ka ma fa ngawal ka ko ku malo.
Le sunga ya se yuli Mr. T. Ua so sa moa a koa. Ku mua mapule kalu lo si fonga. Mako manga koe wha muni muri eisa mako kala lea suri ngei. Pa ier ka koe kumalo. E ma eu le sao ngei kama wha ngau ka koe kumalo. Mako manga koe le ia whai mavi inga lo si fonga. O longo longo au ke le ropo fele si kuri inga le yo iai. So mai ngei, se yuri sau. E ke le ikau mua alo. E ke le ikau mua alo inga wasa asa me mua fo el kako ainga langa el kako ainga nga kele vi inga fai la makanga. Anga fai upuka o mga vi. Ai sa e ku i makangi olo mai o aku ia ke au. O fai ku alo e fai whakamari i fai ere lei fai i makango fie. Alo fangia ele kua ia kala leo malia pelo si fonga i me uma. Malau kau kua wan kako vai ngau fai. O le mea alofa lea. E leo koe pese fua se sir vai kau ngei. Lua afe kala. Kau au iai vai ngau fai. Ia ma se mefso soangi mo oe. O mamanga. Whafkai kere. Ia sa leula. Whauma kako. Sa leula. O ka pafua e leo se kuri wa vale. Arie. O ke malama le lei i o paia mau mamal. Kai. O oe ole kufunga pule. O oe ole kufunga koka mai. O oe ole kufunga lofa. Ai fa bulinga o oe ole pule. Kai. Sale aula ka lofa. Ka lofa wa e anu le aso e fika i kunga. Yeah. Fa ka wa nga ngase va ku le fio ke fonga ma le malo ma fa fai. Ba foi xa. O nga la ko kali fa lo alo. Afkai. Pa u le upo sa le ko ba ka ke fa malu luak. Le asa ko sila le ka le asa fa ka va ka fai ai pa ia ka fia por pule. Ku soli ma sa le ko ba ka wa inga. Il ka ko ngugei. Ia ko fa ma die ma ka ma lie. Die la. O nga wa fai lo fa. A o ma ko upu. A fai kuame kala le fideli mo kuame fua. Fa Paulo a o le kua. Mari. Kai manguia lo ko soi fua. Kai lava. Mo moli aku i de aso le fa moe. Sanga ia ge ai o kai. Kai. Ba wala ko fa mai le kua. Wa le fa fenga ia i ma le faiva. Fai ma lu le faiva. La uli. Ma ko kapak. Fai ma lu le faiva. Yo. Pe ia le ku nge ia so pe nga klaile o skaulanga. Ia o mako ko upu ia lo fangia le ku ko kai me nge ia. Pa kai sa le ko. Ma wala ka klai sa le ula. Ka si va kele wal pe ia le kai fonga malu pe vai fa fai. Ma wa so fu la le sui malu. Ia ma wala ko malo si ka ku inga le balo. Manguia fa mo boy. Ia o mako fa kalanga bo foi. Fa malo fa kalai sa le ko. O pu e lau vivilu i eile a kungu e kiki a o la au ia o kangaka. A whai a kala pipi o ka so kanga ma ka whai a sa leo kongi. E ka le paroka nge o kala. Nga iai leo le mangaku. Sa leo kongi. O lau ko o le si ko e whai kau i eile i ku malo ma sa moa ma laulangi a koa. A ku isa i si ku o lau ko e kua i eile longa fuafua. Muringu ma se poraka e mo. Ngau mangaku lea, o lau whekalenga po lau launga kai au ngei sa leo kongi. O lau wha makalanga wha ngā sa le aula. E oi, sila foi. Ngā ke kau sila ngafo al maria koa. O le su aku la uli al maria koa, pari al maria koa man mako a inga a koa. O ka ua na ngā. Ngau mangaku lea sa leo kongi ngei a fiafi. O la ka se irua i lau sa. E oi, whai alofa aku foi, pa ia lau whai ngā ruenga lea lea kua. Ai maisio lea o fia o le pa ia ma le mamalu o kai ku malo. Ngau mangaku lea sa leo kongi e fai o fai bo pule a fai bo fa alo ngo fa pele alo maia o lea la kam fai aku le sunga kai ma le ainga ngei a wa le singa me alo fa mor ka ku malo o le fa kamari le ku malo ya fe kala o le ko fa ya fe kala o le me alo fa ko ru fa kala
A ko fa ka se lima afe ka la sa le kong. Kai. O le ainga nge o le iu. Ku sai mala ko fa lo longa le o ka penga inga. O fa ka mari e afe ka la. O le ko fa e afe ka la o le me alofa e afe ka la. E koru afe ka la. Ka alofa kai. Kai le fa lo alo. Me alofa mo le ainga ko makanora. O le fa ka mari e afe ka la. O le ko fa e afe ka la. O le me alofa e afe ka la koru afe ka la. O le mea lofa mai asu ale sa mo longa ainga. O le wakau ainga lima selau kala. Oi le ainga. Whangaki papali i mare ainga. O le fionga i asu ale sa mo sionga ainga. Bolengu o solo e rima se lau kala. O le albella. O le foi ia kia uia ngai mea lofa iang koe au mai. O le kofa ia koe rupe o ngisemo mai e fale alirikasi. Mo fasuli mapsua. Lua se lau kala. Fasuli. Fasili. Fasili. Ole me alofa mai le sui whareori o sangang kasi mai a sama inga ki somi. Mo le sunga le kai o sanginga le fionga i a pakele e rua se lau kala. Awa ke rua ka alo i la vea se sere umaka ko mea. O le mea lofa mai le fionga i a le oka laki la mostele sio mai palau li lua. Mo le kako i kumalo a anga o i ano ama angu me le lua. E afe kara. Na lofa aftai. O le mea lofa mai a wha o le tane i ona. Mo le ota vai to e lau e lua se lau kara. E whalongonga e soke po i ngoa soke ni. Ai. O sua whaorioli, whaoritane, bolona ainga. Io e sa le aula le lei ale fa mangingo le lei. Io ke wa ngu. Ai ya. Ha? O le mea lofa mai a whaolatane i ona, mo le ota vai to e lau e lua se lau. O le fionga i a kangvasa ana seata valirio, mo kangvasa le musu, e lima se lau tala. Kangvasa le musu. Kangvasa le musu. Paftai. Me alofa mai a tila fono, matai maali e pini, mo le iu ioane e toru se lau tala. Mo le iu ioane. Tila fono mo tila pia. Tila fono. O le mea lofa mai a tila fono, ma anti tai maalie, whanga malama, mo tō matanoa le ota, e lima se lau tala. A whake e ngai ako, maka ngai ngā. O leo wa toi tau ao le sunga le taitai a la uli al mali e toa mo le sunga le taitai o sauninga i la ua fionga pa tele.
e afe tala. Whawhitai. Tai pele ngā luenga le tua. O le mea lofa mai a moe whaubo, mo mauta anoa au atua, e lua se lau tala. Sare o kongi, ia, pei anga o whaiak, e kaule lau mainga ka kukaiao mar ka fisi whainga. O le anganga maualunga nge yasu, o le anganga o le whaafukai. E o e makua laua kakala le konga, o le konga le mali e koa o le lau ka amu kafea, o le pūlou o le ola, o le kuku ngā kaumbi, leo wa e kakala i le aso nge. Ai maise o le selengi pa ia, ma le selengi mamala lea, o au whaaloa longa mau ki unga le aso nge. Leo wa papa fali le aso. O le upumongi i sale ukongi, wa malia le papa i ka u, wa malia le whanga i pa au. Wa kue le whanga i fōa ua wha malo le whanga i a ea. Ngō mangaku lea sale ukongi le aso. I o la whapupu ka upulanga wa saure po. O lo ulafo lea. E lima se lau. Whawhikai. Whawhikai. Sale aura. O le koko o le aingo le iu le anga kulai mai whamone mole. O leo wa saungia i a lo ulafo le lima se lau ka la. Ma le whaalo alo. O le lafo leo koko o le aingo ko maka. Nora e lima se lau ka la. O le mea lofa pālii, tele ta eu maspau, ma le fionga ia pākele afe kara. Kai. O le mea lofa lea le sui whaaleori a lea tinganga, mo longa a inga o malauia, e lima se lau kara. Sisi o le a inga lea malauia o inga. Kaya. Ya. Malo fe kalai le musu. Langa ele fengo fia la unga ruenga de kaya o lesa e sufir ka ko apa kaya o. Mga kulea ia o lo lafo le koru se lau kala. Kai. Kai lau ko fa lo alo. Ele ka wilo a kupu ya so fa pengei. Kau la papa pa o po purikiu kau a koa. O le mea lofa leo sa ungia le sunga le kai kai. Mo oe koru se lau kala. Whawhitai. O le mea lofa leo wa sa ungia e kupai. O le sui whaariori o sa whakalua. Mo suli o le au wasa. E koru se lau kala. Ia, sa reo kongi. Ia. Ngā alu alu leo sa mako whamkalanga i whapea. Mga ko leo wa i urkas o amea umanga whangangawinga ni nge yasu. Ia lofa lea kua ma koe whakukumu se au wala vavi. Whawhikai. Whamanguia kele lea kua lo ka koe kumano. Ia lofa lea kua ia mamao ngi langi ia le pa io la ufaingaluenga lea. Mama le langi le ufaingaluenga lea kua. Alo fangia fo ele kua le pa io man mamalu i ka pa au ro ka koe kumano. Alo fangia fo ele kua mamao ngi lau mea kore makangi lau whekalainga sa le ukongi. Ma lo inga sa le au le alofo le kua. Arge kula ia la ko ngaku le sunga i whawhengainga. Nga ke saungia se kalo e whai ue ka ko nge yasu me ngang whaaloalo. Whawhikai. Le koe whasilia koe se leo. Ka ko whapenga o whai. Ia ka ko kukula i eri. Wa mamana sila sila lo fama. Fama malumai
Ngā mātou tama. Mātou toi awhi atu lau fio. O mori whaafutai me whaamalo. Lo whaatasi mai e mātou le ni asu. O upu, saunoanga, whetalainga, taanga ese ese. Pati ma le pō. Ia o mātou whaitaulanga toa i lau fio. A malo i lau fio lo mātou tama. Ia lofa, lau nu. Mātou talo atu nei, whaamulimole. Hoa i mai lau whaamanianga. Mata iala, whai ngā malanga. Ana mātou waenga whaopu whai, whaatutua i le atua sa mō tasi. Mo le wai maunga. Pui pui, ala o lea malanga ai. Ia tau i manu, ta rātou whai ngā malanga. Pamunia ia Samoa ma le tu malo. O la mātou talo ma le olenga le nei, o nau keriso lo mātou walii. Amene. E suafo le tamaa. Le alo, male ngā paia. Amene. Mai sui o ingako whaamangu ianga ngai ke kele se lua. Mo kako sui whaoriori, ma kako nge yas. Hip! Hip! Ma se kasi ngale whaakoru ai. Hip! O vāsoi fua. Whanono ai, whano lelo toi. Whai mai wa tēnā ton mai pēr le whano. Whano lelo toi, whai mai o tēnā ton mai pēr le whano. I